Измырӷьацозеи аԥсуа жәлар? Аԥсадгьыл ыҟазарц ажәлар ыҟазароуп. Зны ҳахысхьеит Аԥсны аҭацәра, нас итәым уаа рыла арҭәра. Иахьагьы Аԥсны аԥсуаа рыла иҭәны иҟам, абна ҳхыҵәарц акагьы ҳагым. Ганкахьала атәымуаа рацәахар ҳәа ҳшәоит, ҽа ганкахьала ауааԥсыра анмаҷҩу аекономикаҿ иара залшом рҳәоит аекономистцәа. Ишырҳәо еиԥш, Сцилеи Харибдеи рыбжьара ҳабжьахеит. Ажьа зкыз ҳаиҩызоуп рҳәон ажәытә аԥсуаа. Ииашаны ахымҩаԥгашьа азыԥҵәара уадаҩхеит, избанзар, ахыхьчаратә зҵаарақәа аполитикатә спекулиациазы зхы иазырхәо рацәаҩхеит. Аефир аҿы иҟоуп аргама, иахьатәи ҳазҵаара абас еиԥш заҳҳәоит, измырӷьацозеи аԥсуаа? Аԥсадгьыл ыҟазарц ажәлар ыҟазароуп. Знык уи нас ҳара иаҳгәалашәо аҭоурых аҿы уаанӡагьы уҩыза ҳахысхьазаргьы ҟалон, аха ҳара иаҳгәалашәо иааигәаны иаҳа ҭоурыхла иаҳзааигәоу аамҭа азыҳәаны убас еиԥш аамҭа ҳахысхьеит, амҳаџьырра ашьҭахь Аԥсны зынӡа иҭацәым уҳәартә еиԥш ианыҟаз. Уи ашьҭахьгьы ирацәаны ауадаҩрақәа ҳрықәшәеит, аха егьа ус акәзаргьы, иахьанӡа абас ҳаиқәханы ҳааихьеит аԥсуа жәлар, аԥсуаа. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны ирацәоуп ацәажәарақәа амиграциатә процессқәа ирызку, адемографиатә ҭагылазаашьа иазку. Ус ҳахьынаԥшы-ааԥшуагьы иаҳбарҭоуп, ауаагьы зегьы ирҳәоит, абна ааигәахеит ҳәа. Абгақәа ҳхыҵәеит ҳәа, уи иаанаго нас еилыҳкаауеит ҳқыҭақәа рҿы иҭҭәааны, ԥаса иаҳҳәап, асовет аамҭазы ишынхоз еиԥш уажәы иҟаӡам, еиқьԥҭахаз адгьылқәагьы рацәахеит, ақыҭақәагьы ажәлар иқәынхо даараӡа имаҷхеит. Ганкахьала, нас Аԥсны згәы зыбылуа, ҳажәлар згәы зыбылуа, жәаҳәарада иазымхәыцуар ҟалома ари азҵаара? Атәымуаа рацәаны Аԥсны анхара иалагар, ԥаса ҳзыниаз ҳаиҭааниар ҟалоит. Арахь аекономистцәа урзыӡырҩыр, мамзаргьы абизнес зыпнапы алаку, урҭ ирҳәоит, ажәлар ахьыҟам, ауааԥсыра ахьыҟам, аекономикаҿ иашьа амаӡам ҳәа. Аекономикаҿ ианиҟамлар, иара ус ажәлар рыбзазара, рыԥсҭазаара аиӷьтәрагьы даараӡа иуадаҩуп. Аҟынтәи абри ишырҳәо еиԥш, Сцилеи Харибдеи рыбжьара абас ҳабжьахашәа ҳаҟоуп. Гәык-ԥсыкала аполитикатә спекулиациақәа ҳаҽрызкны акәымкәаны ҳазхәыцыр, амҩа ҳзыԥшаауама абри ҳхыхьчаразы, адемографиа аганахьала, ауааԥсыра рганахьала, аԥсуаа ҳхала иҳамоу аресурс, апотенциал убасҟак арҿиара алшома, иахьынӡауа иҵегь иҭҭәааны, иахьеиԥш акәымкәаны, аха аԥсуаа рыла убри аҩыза аҿиара ҟалашьа амоума? Убри азыҳәан аргама иалахәуп здунеихәаԥшышьа иаԥсыуоуп ҳәа исыԥхьаӡо, иҭбаауп ҳәа инарҵаулан ихәыцуа ҳаԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа Олег Дамениа, Нодар Ҷанба, Даур Наҷҟьебиа, бзиала шәаабеит. Азҵаарақәа ықәзыргыло Анна Гәыниеи сареи ҳауп, ҳаҟоуп аргамаҿы, бзиала шәаабеит, ахәаԥшцәа. 30 шықәса раԥхьагьы иқәыргылатәын уи азҵаара, аамҭагьы акырӡа ҳацәцеит ҳәа убысшәа збоит, аха зны ҳазхысхьоу ахь дырҩегьых ҳамхынҳәырц азыҳәаны, иахьа ҳалагозаргьы убри азҵаара ҳаицахәаԥшыр сҭахуп. Олег Нестор-иԥа. Ари изыхҟьо, изынԥо ахҭысқәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Уигьы знеишьак амамкәангьы иҟаӡам. Иара иахьа ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа иаҳгәаԥхаӡом, ҳәарас иаҭахузеи, цәгьала ҳаргәамҵуеит, ажәларгьы аргәамҵуеит, ажәлар рхаҭарнакцәагьы аргәамҵуеит. Иамыргәамҵуа ҳәа сара уаҩ дсыздырӡом иахьатәи ҳаԥсҭазаара. Аха абри ҳаԥсҭазаара иахьа иҳамоу, иаҳнарҵогьы рацәоуп. Ауаҩы ашәарҭара данҭагылоу, убысҟан иааирԥшыр илшоит, ашәарҭара иунарбоит, ауаҩы инарбоит, ахәыцра зылшо, инарбоит иҟаиҵаша. Иахьа, аиашаз, ашәарҭара дуӡӡа ҳҭагылоуп. Ҳара ҳамацара ҳакәӡам, адунеи зегь ҭагылоуп. Насгьы иахьатәи ашәарҭара ани 19-тәи ашәышықәсазы иҟаз ашәарҭара еиԥшӡам. Иахьа, ишԥабысҳәари, ауаҩы дымшьӡакәа ихдырра рыԥсахуеит иахьатәи ҳаамҭаҟны. Ихдырра рыԥсахуеит. Даҽа ламыск шьҭихыртә еиԥш дҟанаҵоит иахьатәи ҳаамҭа. Аҽыхьчара ари иахьа иаҭаху изызку, ари иара ицәа ибаҩ мацара рыхьчара акәӡам. Ари идоуҳатә дунеи хьчатәхеит, избанзар, нас адунеи иҳажәлаз амчқәа жәбоит иҟарҵо. Убри ҳара ус ҳгәы иаанагоит, абраҟа Аԥсны ҳахьыҟоу, аибашьра ахьцо уи хароуп. Ус ҳхәыцуан 80-тәи ашықәсқәа ранҵәамҭаз азыҳәан. Аибашьра ахьыҟоу Аԥстәылоуп, Аԥсны ҟалашьа амаӡам ҳәа ҳгәы ҳҟажон. Иахьагьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳныԥшуеит. Аибашьра ахьыҟоу даҽаџьароуп, Европа, Урыстәыла, Украина, егьи анахь-арахь ҳәа Аԥсны анҭыҵ, ҳхымҩаԥгашьа уашклаԥшыр, иара ани ауаҩы дшазхәыцуа акәымкәа, ҳишьклаԥшыр аԥсуа иахьа ихы шымҩаԥиго, ҳазҭагылоу аамҭа еилкааны имаӡам. Еилкаара ҭшәахеит. Амраҭашәарахьтәи ацивилизациа иҳажәлаз зышьҭоу убри ауп, ауаҩԥсы дхьыԥшны дҟанаҵар рҭахуп. Уи нас анапхгара иҭара рзымариахоит. Ирҭаху иларгӡоит. Ауаҩы амни ихаҭара, иара ихы дақәиҭны дҟалар рҭахӡам, ҳәарас иаҭахузеи, убри ауп абри зегьы зызку, абри зегьы захьцо. Уахь ицоит, уи аабоит уажәы, нас абри ҳара ҳҟынгьы иааины, насгьы ари шыҟало, абри ашәарҭара иҟало, иумбаӡакәа, иумбаӡакәа уцәа, ушьа, удааи, ухәыцшьа, удунеи, удоуҳатә, уҩныҵҟа дунеи аҟны иаӷралоит инеины. Абри ҳахьны ҳаҟоуп, аха макьана еилкааны иҳамаӡам. Агьырахь, ҳәарас иаҭахузеи, абри ачымазара ауаҩы ианихьда ахәшәтәҩы аԥхьа иргыланы адиагноз ҟаиҵароуп. Нас ичымазара иашьашәала ахәшәқәа иԥшаароуп. Уажәы абри бара ицәырыбгаз азҵаара, зҵаара дууп. Ари ҳәарас иаҭахузеи, ара итәоу срыкәыхшоуп, абзиақәа роуп. Рымч ақәхозаргьы, ҳара иаҳҳәо акгьы аанагаӡом иахьа. Аҳәынҭқарра иҳамоу ҳара ари ажәлар рыхшыҩ ауп. Уброуп иахьцәырҵша абри азҵаара. Аинтеллигенциа? Аинтеллигенциа раԥхьа иргылан, аҳәынҭқар раԥхьагьы аинтеллигенциа роуп изыбзоуроу аиҳабыра, амҩа иқәызҵо рымазароуп, дара рааигәара ирыдтәалазароуп. Ара ҳара еибаҳҳәеит, аха уи акымзаракгьы аанагаӡом. Насгьы аинтеллигенциа ҳәа уи абстрактны иҟалеит. Абстрактны иҟалеит, ҳахәаԥшып Урыстәыла, апрезидент имаҵ зуа шаҟа университетқәеи академиақәа ыҟоу. Аиҳабыра рхала инхеит, рхала ажәлар рызҟы аӡбара аиҳабыра, аполитика, апрезидент иакәзааит, апап иакәзааит, изыӡбаӡом, ихала изыӡбаӡом. Аинтеллигенциа раԥхьаӡа ицәырызгаз аԥсуаа рхеиқәырхара амҩа иқәызҵаз аинтеллигенциа роуп. Иара 20-тәи ашәышықәса абриаҟара ашәарҭарақәа аныҟаз, 30-тәи ашәышықәсқәа. Ну, усҟан зегьы аинтеллигенциа. Аиеи, индырҵәеит аинтеллигенциа. Нестор Лакоба иоума, Ефрем Ешба иоума, Самсон Ҷанба иоума, Дырмит Гәлиа иоума, абарҭ мчыс ирымаз дара маҷын, хыԥхьаӡарала, аха амч дуӡӡа рыман. Дырмит Гәлиа Џьгьарда аҵара змамыз, аԥхьашьа ззымдыруаз, ацә кажьны изшьны дырныҳәеит. абас игәра ргеит, Лакоба игәра зыргеи, Ҷанба игәра зыргоз, Ешба игәра зыргоз, даргьы рыжәлар рыгәра ргон. Урыс бызшәала уҳәозар, они сами были преданы народу. А народ отвечал такой же преданностью. Абри аинтеллигенциа убыс иҟан, нас ҳа ҳаинтеллигенциа, интеллигенциа бзиа ҳаман, иахьа иҳамаӡам. Избанзар, абри агәрамгаран ажәлар рыҩныҵҟагьы ҟалеит, еиҭынхацәоугьы рыгәра еибагаӡом. Агәрамгара аныҟала, ажәлар реидкылара уадаҩуп, иузеидкылаӡом. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп, аха уи нас еиҭах исҳәоит, иахьа иҳамоу аиҳабыра, сара уажәы-уеизгьы аоппозициоума, аиҳабыра роума, урҭ рзын ацәгьа акы сҳәар сҭахӡам, ари ҽԥныҳәаны исҳәаӡом. Ҽԥныҳәаӡам ари, иҟоу шыҟоу иаҳҳәароуп зны. Ҳабзиоуп, ҳабзиоуп ҳәа ухы урҽхәеит ҳәа уи акраанагома? Мамзаргьы акгьы ҳалшаӡом ҳәа уҳәеит ҳәа уигьы акраанагома? Аха абри азхәыцра, абри азхәыцра зылшо аӡәык, ҩыџьак ыҟазар, иалԥшааны, иалԥшааны убырҭ рҭыԥ аҟны инаганы иртәаны, аус дыруны, алҵшәас ироуз убри ажәлар рҟынӡа инеироуп. Бара былоума, са сылоума, даҽаӡәы илоума, ажәлар рҟынӡа инеироуп. Ажәлар, ишԥабасҳәари, абыржәы абыкьанӡа Гагрантәи иааит, сара усуражәы убра џьара стәоуп, Гагрантәи иааит, сыздыруаз ауаа, хар змамыз ауаа, иааит, угәра аагоит рҳәеит. Иаҳа зҵаарак ҳамоуп уара уҟны, убри аҭак ҳауҭар ҳҭахуп рҳәеит. Изакә зҵаароу исҳәан, уара рҳәеит, узықәгәыӷуа ҳәа акыр умоума рҳәеит иахьа. Ирасҳәарыз? Сызрамҳәаӡеит аҭак, сзықәгәыӷуа ҳәа саргьы акагь сымаӡам. Сызҳәаӡом, амца исызжьомызт. Са исымаӡам сҳәеит. Аха аԥсуаа ҳақәӡаауеит ҳәагьы уигь сызшәаҳәаӡом сҳәеит. Иуадаҩу аамҭа ҳҭагылоуп, дырҩегьых иҟалап. Абри адәахьтәи, адәахь ицо, ҳанҭыҵ ицо ахҭысқәа убыс ицар ҟалоит, ҩаԥхьа 20-тәи ашәышықәса анеиԥш, ҩаԥхьа ирҿыцын ҳалагар ҟалоит, убри аҩыза ҟалар ҟалоит убыс еиԥш. Адәахьтәи Урыстәылоума? Урыстәыла иҟалап убыс, Урыстәыла аурысқәа ркультуреи, ҳара ҳкультуреи, Кавказаа ркультуреи, аурысқәа ркультуреи иахьа изааигәоу рацәоуп. Ҳара англосаксаа ркультура ҳацәыхароуп, даргьы ҳцәыхароуп. Абарҭ акультурақәа, акультуроуп ауаҩы дуаҩызтәу акультуроуп. Акультура аныҟамла ауаҩы дшәараххоит. Ауаҩы дызуаҩхаӡом. Акультуроуп ауаҩы дуаҩны дҟазҵо, ахшара дбоуит, аха дааӡатәуп, дазлабааӡои? Убри акультура аҟазароуп. Уи ада ԥсыхәа амаӡам. Ахәыҷы уаҳа шьақәыргылашьа, дуаҩны ҟаҵашьа имаӡам абри акультура аныҟамла. Абри адемократиа ҳәа иҳажәлаз, сара уажә сазҵаауазар, адемократиа амни иара, амни есыхәышықәса аиҳабы иԥсахра, апарламент ешьо иауеит, аха аиҳаб иԥсахра ҳԥышәа излаҳнарбо ала иҽеиӡам ҳара ҳзыҳәан. Хәышықәса Путин дыҟоижьҭеи шаҟа ҵуеи? Лукашенко дыҟоижьҭеи шаҟа ҵуеи? Си Цзиньпин ахынтә раан далырхит ҩаԥхьа. Избанзар, хәышықәса рыҩныҵҟала акгьы аҳәынҭқар ажәлар дуӡӡа, ани аҳәынҭқарра хәыҷы ихәыҷуп, аха амни аҳәынҭқарра ду иаҭаху зегь уигьы иаҭахуп. Ҳапроблемақәа рацәаӡоуп, жәаҳәарада. Уи нас амилаҭқәа зегьы апроблемақәа рацәаны ирымоуп, ҳара ҳхала ҳаума, аха ҳара ҳапроблемақәа зегьы реиҳа аԥхьа игылоу абри ҳдемографиатә ҭагылазаашьа, ҳмаҷра, ҳмаҷра ҳамҳәеи, убри инаҿыганы абас сҳәар сҭахуп, ааигәа зны Аннеи сареи аҿар убра рформат ала аицәажәара ҳаман. Ҳахьрацәажәоз, рхәыцшьагьы, оптимизмрагьы рылоуп аҿар, Аԥсны азын иҟаҳҵарызеи ҳәагьы абас ргәы хыҭ-хыҭуагьы иҟоуп, зегьы ҳгәаԥхан, егьин ҳашнеиуаз акәымкәа, абри адемографиа азҵаараҿы ҳнеит. Аҭаацәара ду азҵаара, ахшара рацәа рызҵаара, убри ҳмаҷра азҵаара наҟ-наҟ нас ишыӡбатәугьы ҳәа ишазыҟоу аилкаара ҳаналага, зегьы ҿырҳәала ҭыԥк аҿы ианырҵазшәа еицырҳәоит, еицырҳәо иарбану? Нищету разводить не нужно, ус рҳәоит. Еилышәкаауеит, нас, ишхәыцуа. Нас зны аус ууроуп, акариера ҟауҵароуп, нас ауп аҭаацәара. Аха аҭаацәарагьы, ахәыҷы рацәагьы ҳәа изакәызаалакгьы, абасҟак абри Аԥсны апроблемақәа еилыркаауашәа ҳбон раԥхьа, ҳазхәыцуан, аха нас ирҳәоз ҳаназыӡырҩы, ҳшәеит уиоума, ирҳәоз аефир ахьгьы ҳмышьҭӡеит ҳара, иаша шәасҳәоит сара. Изхысҳәаауа, шәара шәаналагаз ишәҳәеит, уажәтәи аамҭазы зегь реиҳа ишәарҭоу ауаҩы ихәыцшьа ахьырыԥсахуа, ауаҩы ихәыцшьа. Абарҭ ҳазҿцәажәоз ахәыҷқәа зегьы абас еицхәыцуа излаҟалаз убри даараӡа игәнаҳгеит ҳара. Ус иҟоу рацәаҩуп, ижәдыруазар, аҿар, астудентцәагьы шәрацәажәо шәҿынашәхар, зны-зынла абарҭ анырра рызҭо зусҭцәада, абас изхәыцуеи, ԥсуаҵас изымхәыцуеи, абри ахьаа ахьҳамоу зрызгәамҭо ҳәа уҳәартә еиԥш, убыс еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа. Уажәы TikTok аҿы иҿыцны ицәырҵит рҳәеит афеминисткацәа, аԥсуа ҭыԥҳацәа. Иаҳҳәап, аҿар рхәыцшьа, аԥсахра анахьымҩаԥысуа, убри адемографиа аганахьала иаҳныԥшуазар акәхап иҵегьы, иахьаҵкыс иаҳныԥшуазар акәхап. Ҳмилаҭ, ҳжәлар маҷуп, ҳхыԥхьаӡара маҷуп. Ааи. Ҳхыԥхьаӡара маҷуп. Ҳәарас иаҭахузеи, ашәарҭара. Ҳаԥсҭазаара зегьы ашәарҭара иҭагылоуп. Ҳхыԥхьаӡарагь маҷуп. Аха иахьа ҳахдырра убасҟак аҽаԥсахит. Иара Ҭырқәтәылантәи иҟоу, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаагьы Аԥсны ҳцап, ҳаԥсадгьыл ахь ҳцап, ҳанхап, ҳанҵып ҳәагьы ус иҟаӡам. Ҳара ҳмилаҭ маҷуп, ара атәымуаҩ дааны дынхар ҟалаӡом ҳәа иаҳҳәақәо, иаҟаҳҵақәо иаҳԥырхагамзар акымзарак иҳахәаӡом. Ажьит, ҳара ҳмилаҭ еилыхыҩцәоуп ҳәа атәымуаҩ иаҳзимҳәартә еиԥш ҳхы мҩаԥаагароуп. Атәымуаҩ ҳара ҳаҭыр ҳақәиҵартә еиԥш, ҳабацәа рабацәа, ажәытә аԥсуаа, дара аурысқәа, 19-тәи ашәышықәсазы аурысқәа гачамкны акәын аԥсуаа шрыхәаԥшуаз аибашьра ашьҭахь. Ишԥасҳәари, аурыс интеллигенциа ахаҭарнакцәа Аԥсны иааит. Ара усҟан ақырҭқәа нхара иалагахьан, абырзенқәа ыҟан, аерманқәа ыҟан, аҭырқәцәа ыҟан, зегьы ыҟан, аха аӡәымзар аӡәы иҟны аурысқәа мнеиӡеит. Аԥсуаа ирышьҭалан аҿаҩахь ицаны ирыԥшаауан. Аԥсуаа ирбеит, абарҭ иҟалаз анырба ауп аҳәынҭқар иҟны инеины, Аԥсны еиқәырхашьа амаӡам, аԥсуаа еиқәмырхакәа ҳәа аурыс ҳәынҭқар иарҳәеит. Избанзар, аибашьра рхыргеит, аха убыс рхы аадырԥшит. Убыс рхы аадырԥшуан. Ареволиуциа аныҟала, 1905, 7 шықәсқәа рзыҳәан аԥсуаа мнеиӡеит ареволиуциахь. Иаламлаӡеит. Ашьҭахь виновный народ ҳәа рҟәаҟәа иқәыз рықәырхит. Ашьҭахь аибашьра ианалага аԥсуаа цаны, актәи адунеитә аибашьраҟны аԥсуаа цаны еибашьит. Иара аҵыхәтәантәи аибашьраҟны аԥсуаа иеибашьуаз, иалахәыз рхыԥхьаӡара процентла уаназнеилак, аԥсуаа ахԥатәи аҭыԥ рымоуп. Абри ҳҭоурых аҟны аԥсуаа аныԥшуеит, рҟазшьа, рмилаҭтә дунеи аныԥшуеит ҳҭоурых, аха иахьа ҳцәыӡит. Уажә иахьа, ишԥасҳәари, абра сақәшәеит уск аҟны, убыс сеиҳәеит, ерманы, хараӡам. Абра сара убыс аҽԥныҳәа исҭеит. Уара, сҳәеит, абра аоппозициа ыҟоуп, абра аиҳабыра ыҟоуп, абарҭ аимак рыбжьоуп, егьи рыбжьоуп, ани рыбжьоуп, амитингқәа ҟалоит, аманифестациақәа ҟалоит, егьиуеит, сҳәеит, абарҭ аԥсуаа ҳа ҳхала ҳаилахеит, шәарҭ абра шәмаҷымкәа шәынхоит, сҳәеит, аерманқәа. Уара, шәа атеатр аҟны итәоу ахәаԥшҩы иеиԥш шәҳахәаԥшуа, сҳәеит, ишԥаҟоу, исзеилымкааит, сҳәеит, исзааигәаз хаҵан. Иара иҳәеит, иашоуп, иҳәеит, ҳара ҳашәзыԥшуп, шәанеилго ҳәа ҳаԥшуп, иҳәеит. Вот адәани адәахьтәи ҳара ҳхдырра мацара ҳара ҳхы ҳацәажәоит. Ани ҳгәыла даԥсуамзар, уи дышхәыцуа, уи сара иҟасҵо, иара ишидикыло, уи хьаас иҳамаӡам. Избанзар, аполитика иаҿу уажәы иаахтны иҳәеит. Аерманқәа, уи шәа шәус алаӡам, ари Аԥсны иҟоу аҳәынҭқарра уи ҳара ҳтәоуп. Шәара шәус алаӡам ҳәа иеиҳәоит. Нас гәыбӷаныз иаҳҭои аерманы? Ахыхьчара азын аҿиара аҭахуп, жәаҳәарада. Убри аҟны шәара ишыжәбо, ҳалшарақәа абанӡаҟоу? Ҳанхашьа, ҳанҵышьа акәӡам исҳәо, избанзар аԥсуаа, иахьӡузеи, ибзианы, хар рымамкәа ианыҟоугьы иааҟәымҵӡакәа рхы иахашшаауеит, иҵәыуоит зегьы, ус абри ауаа иҵәыуо, абри иҟоу иану рацәаны изгәамԥхо анызбалак, срыхәаԥшуеит ирынхашьоу, ирынҵышьоу ҳәа. Амал аганахьала, анцәа ишиҳәара иҟоуп, аҩнаҭацыԥхьаӡа хԥа-ԥшьба машьына зызҭагылоу, аквартирагьы рымоуп, аҩнгьы рымоуп, адгьылгьы рыҵакуп, анцәа ишиҳәара иҟоуп. Ижәдыруеит, асовет аамҭа азыҳәан Аҟәа аквартира змаз аԥсуаа дмалуаҩуп ҳәа дыԥхьаӡан, иԥсы илан, анцәа ишиҳәара дыҟоуп ҳәа ԥхьаӡан. Уажәы хәыҷык ҳԥагьахеит, сара уи аган акәӡам сызҿу, нас сызҿу еилышәкаауеит, сышәзыӡырҩуеит. Ари азҵаара, нас ишәҳәаз, даара иҵаулоуп азҵаара, ари цивилизациатә зҵаароуп. Избанзар, адемографиа ҳаналацәажәо, нас иҟан ажәларқәа, урҭгьы, ишԥасҳәара, гәыӷра рымазар ҟаларын, ииӡаахьоу ыҟами, ажәларқәа иахьа аҭоурых аҿы иаанхаз, урҭгьы анцәа ииҳәозар ҟалон, ишԥасҳәара, игәыӷуан, аха ииашам амҩа иқәлазарын, аҭоурых иқәнагеит. Уи азын, даараӡа ишәҳәаз зегьы сақәшаҳаҭуп, Олег Нестор-иԥа, акызаҵәык сызқәшаҳаҭым, хәыҷык шәааԥсазар ҟалап. Абри агәыӷра, узықәгәыӷуа ҳәа ансазҵаа, аҭак сзыҟамҵаӡеит ҳәа исҳәоз, саҭамз, са сеиҵбуп шәаԥхьа, аха шәа шәҿымҭ исаҳар сҭахӡам зынӡа, избанзар, сара шәызлаздыруа ала, амилаҭ ахы ақәԥара, есымша ахақәиҭразы иқәԥоз шәоуп, ус сшәыҳәоит, уаҳа ишәымҳәан. Агьырахь ишәҳәоз зегьы иашоуп, иашоуп ҳәа уажә сара оценка ҟасҵаӡом, аха саргьы убасҵәҟьа схәыцуеит, избанзар, ауаҩы деиқәзырхо, ауаҩы ихаҿра аазырԥшуа акультуроуп. Уаҳа акымзак ауаҩытәыҩса изымыӡбӡеит акультура ада ауаҩы ихаҿра ишьақәзыргыло. Убри еилкааны аҳәынҭқар иахагылозаалак зегьы ирдыруазароуп раԥхьаӡа иргыланы ахылаԥшра зыҭатәу акультура. Акультура анысҳәо уа аҵарадыррагьы зегьы. Зегь уа иҟазароуп. Зегь уа иҟазароуп. Избанзар, уажә ааигәагьы салацәажәон акы, сара сҳәеит, акультуроуп ауаҩытәыҩса деиқәзырхо, мамоу аекономикоуп, аекономика ауаҩы дзеиқәнархаӡом, избанзар, иагьа ахан шәыргыларгьы, ауаҩы акультура имамзар, абна илҵны иааиуа, абри ишәыргыло зегьы ирбгоит. Абри амца ацреиҵоит, ибылуеит. Ааи, амца ацреиҵоит, ирыблуеит уи, Сириа иҟалаз шәгәаламшәои, абни аскульптура дуӡӡа, ауаҩытәыҩса зегьы рзы ахәшьара дуӡӡа змоу ирбганы икарыжьуан, избанзар, дара рзы уи акгьы аанагаӡом. Абри шәарҭоуп, ари даараӡа иҵаулоу азҵаароуп. Агьи, абри адемографиатәы ҳазлацәажәо, убри азҵаара даараӡа иҵаулоуп. Избанзар, иашоуп, аекономистцәа ргәаанагара ала уазнеиуазар, ауаа анырацәоу, уажә иҳәап, ҿырԥшыгас иаарго Китай. Ауаа рацәоуп, уи азын Китай абас иҭыҵт. Аха Китай иахьанӡагьы ауаа рацәаны иҟан. Индиагьы ирацәоуп. Аха аҭагылазаашьа еиԥшӡам, избан, иаҳҳәап, 50 шықәса раԥхьа Китай аекономика ас изҭымҵи, ауаа хыԥхьаӡара мацара иаҵанакуазар? Мамоу, уи аполитика. Аекономика аполитикагьы аҵами, абри амҩа ианықәла, ари амҩахь иаанагеит. Уи азын абри ауаа анырацәахалак иаразнак аекономика иаҳа еиӷьхоит ҳәа уи ҟәыӷара ажәаӡым. Избанзар, нас ишәарҭоуп, даҽакала иуҳәозар, уажә иаҳҳәап, Европаагьы ауаа маҷымхази? Ауаа анмаҷха, нас уи амедициноума, економикоума, ахәаахәарҭақәа роума, зегьы ԥсыҽхо иалагеит, ақалақьқәа, ишԥасҳәара, ауаа маҷхаӡеит зынӡа. Уи хаҭала издыруеит, уажәы зегь сыздыруам, аха Франциа атәы аҭоурых здыруеит, избанзар, сара лабҿаба избоз ауп. Иаҳҳәап, 10-15 шықәса раԥхьа иҟаз, са саннеиз уа иҟаз, уажәы иҟои. Иаҳҳәап, ақалақьқәа ыҟан, уажәы 107 000 ауаа ахьынхо иахьа. Усҟан 10 шықәса раԥхьа автобуск заҵәык акәын ибжьаз, избанзар, ауаа ыҟаӡамызт. Иахьа 1000 иреиҳауп, автобусқәа рацәахеит. Амигрантцәа рылоума ишаҟалаз? Убри ауп. Убри шәҳәеит. Абри аиммигрантцәа рыла аекономика ҭыргеит. Аха ртәыла рцәыӡуан. Ирцәыӡхьеитеи? Ирцәыӡхьеит. Ирацәаӡаны иубаратәы иҟоуп иахьа, ауаа рацәаны иааргеит, ииашоуп, амагазинқәа аус руеит, ирацәаны, ишԥасҳәара, автобусқәа ҟалеит, егьигьы ҟалеит, егьи зегь ҟалеит, аха афранцузцәа абаҟоу? Афранцузцәа рҭыԥ даараӡа иаҳа имаҷхаӡеит зынӡа. Иахьа иабаҟоу рбалет? Иабаҟоу рбалет? Адунеи аҟны зегьы иреиӷьыз абалет дара ракәымзи змаз? Иабаҟоу рсимфониа, иабаҟоу рлитература? Уи хырҩаас иԥсы имаӡам, избанзар, иахагылоу ауаҩы данааиуаз иҟаӡам афранцузцәа ркультура иҳәеит. Иҟоуп Франциа акультура. Ишыҟоу жәымбои ари, ажәақәа дырхәмарит, аха аҵакы даараӡа ирацәахеит. Афранцуз культура аныҟамла, Франциатәи акультура ҟалеит уа, аиқәаҵәа икультура уа, араб икультура уа, зегьы ркультура ҟалеит, аха уи иара ахала иҟамлаӡеит, уи имарбеиаӡеит афранцуз культура. Уи ԥсыҽны иҟанаҵеит. Убри ҳҭахума ҳара? Дара урҭ гәыҵхас ирымаӡами аҳәынҭқарра иахагылоу, мамзаргьы афранцыз жәлар гәыҵхас ирымаӡами ҳара ҳмаҷхеит ҳәа уажә ҳара ҳашгәаҭеиуа еиԥш? Бикенен ҳәа дыҟоуп, Америкатәи аполитик, иԥсы ҭоуп. Он был госсекретарём или кем-то, был, ҭыԥ дуӡӡа иман. Ишәҟәы сымоуп. Убра убас иҩуеит, ацәаҳәа имоуп. Африкантәи иалҵны аиммигрантцәа Европа иааит, Европа инхоз ауаа рыԥсыжраҟны ҳәа. На похороны они приехали ҳәа. Аиаша зыҟами, Франциа акәӡам, Франциа мацара акәӡам. Испаниа жәга, Германиа жәга, дара англичанцәа жәга, Европа аԥсра иаҿуп, ақәӡаара иаҿуп. Абри ҳара ҳашшәо еиԥш, даргьы ишәо рацәаҩӡоуп. Ну, ақәӡаара иаҿуп. Ишәоума, вот Нодар Виктор-иԥа, мамоу шәҳәоит, гәыҵхас. Ну, Европа асуверенность рцәыӡит, Ира. Асуверенность рцәыӡит. Аҳәынҭқаррагьы рцәыӡуеит. Иаҳҳәап, Франциа ирацәаны нас амигрантцәа, уахь инеиз амигрантцәа ҳәоуп ҳазрышьҭоу, да? Ирацәаны инеит. Уа мацара акәӡам, Германиа, ума, Европа зегьы. Сара издыруаз атәы, ибзианы издыруа атәы салацәажәоит. Аха убри инеиз, уажә иаҳҳәап, ҿыц инеиз урҭ макьана ифранцызмцәахаӡац. Аха уаанӡа инеиз ифранцызцәахама? Мамоу, убра ииз, еиҳараҩык абри иахьа инеиз Франциа акультура иаӷацәаӡым. Избанзар, урҭ иахьа иааит, хьаасгьы ирымаӡам, иара акультурагьы закәу рыздырӡом, дара, ишԥасҳәари, хықәкыс ирымоу иахьа рыԥсҭазаара аиқәырхара. Аха аха уа ииз, урҭ рабацәа раԥхьа инеи ҳәа, уа ииз, Франциа аҩнуҵҟа ииз, еиҳарак убарҭ роуп иаӷоу афранциа культура. Избанзар, уа ииит, урҭ дара аџьабаа рыздырӡом, амлакра, егьырҭ дара ртәылақәа, рабдуцәа, рабацәа ахьықәҵаз атәы рыздырӡом, дара ара ииит, ирҭахыз рыман изыхәҷанытә, аха абри акультура дара ирыдрымкылаӡеит. Убри азын ари даара зҵаара дууп, нас ас ҳааилатәаны иаразнак узалацәажәаӡом. Агьи абри иаҳҭахыз, абри иадҳәало, переформатирование сознания, абри шәара изышәҳәоз, да? Абри начинка, ауаҩытәыҩса нас иара исахьа имоуп, аха иҩнуҵҟа идоуҳа анырыԥсахлак, нас ииҭаху иурҟаҵоит, уара дутәны дҟалоит. Абри ауп иҟалаз иахьа, абри аҿар уажә Франциатәи, уа ашколқәагьы рҭоуп, агьигьы иҭоуп, аха ианааилак дара рыҩнаҭа зынӡа даҽа психологиак рыла рааӡоит, аџьаамаҿы ихнеиуа даҽак рыла, уи бзиоуп, ицәгьоуп ҳәа акәӡам исҳәо сара. Ибзиоуп, ицәгьоуп, уи оценка акәӡам иасҳәо. Иҟоу, ареальность иҟоу. Иҟоуп исҳәо. Егьырҭгьы бзиоуп дара ртәала, арҭгьы бзиоуп дара ртәала, аха ихнеиз амилаҭ акультура еизҳаны иҟарҵаӡом. Ну, акультура еилаԥсеит. Мультикультурализм рымҳәеи? Мультикультурализм, там, ишԥасҳәари, акультурақәа еиԥшым, еинымаало, еицынхоит. Аиеи. Уажәы аџьыкеи ачаи иаҭаны ужәыр ишԥаҟало? Ишԥасҳәари, ауаҩ вируск змоу, чымазара змоу, згәы бзиоу, еицынхо иазааигәахар, ичымазарагьы шьҭихыр акәхоит. Убри аҩыза ҟалеит, Европа ирымаз акультура абыржәы Штраус, Бетховен, Моцарт, дабаҟоу? Иабаҟоу Микеланџьело? Уи дара, нас, уажәы Франциа унеир анхара азыҳәан, афранцыз бызшәа уҵоит уеизгьы. Усуми? Аҭагылазаашьагьы зыԥҵәазар акәхап, уа анхара инеиуа бызшәа рҵарц, нас рхәыҷқәа ашкол ахь ицоит, ашкол изҭалогьы францыз бызшәалами аҵара шымҩаԥысуа, аҵаратә процесс, урҭ зегьы ыҟоуп. Ари ҳара ҳҿы убри убыс еиԥш иҟоу амҩа ҳақәлар, урҭ раҟара ҳара ҳазлазыҟаҵам ала зынӡаскгьы ишәарҭоуп, избанзар, ҳара ара иааҳгаргьы аԥсуа школ ҳамаӡам, шьоук ааиргьы, нас уажә иааҳгоит ҳәа уа раагара саҿым, аха аԥсшәа иҳаздырҵаӡом, аԥсуа школ, аԥсуа ахьуҵаҵәҟьа ҳара иҳамаӡам. Аҟынтәи уи амиграциатә процессқәа ахархәара ари апроблема аҿы, Иара иааҳгоз усҭа? Мама, иаҳҳәап, шьоукы дара аауеит, уи ҳара изааҳгои, аара зҭаху рацәоуп Аԥсныҟа анхара. Аха, аклимат бзиоуп, аиеи, амшын, аклимат бзиоуп, егьиуп, ана иааит, ҩнык аархәеит, егьит, ахәара азин шыҟамгьы иаархәоит уеизгьы. Иаҳа-иаҳа ас хәыҷы-хәыҷла ирацәахо иалагар, уи амҩа ҳара ҳзыҳәан ишәарҭоума? Ҟалашьа амаӡам, даара, даара ишәарҭоуп. Абри ақыҭақәа рҿынгьы исаҳауеит, уажәы издыруеит, нас, лара аҵәаҵалҵоит ҳәа сзырҳәозаргьы акәхап, аха ана-ара избо салагеит, аԥсуа қыҭаҿы акәын иаҳа ҳахьыхьчаз ҳара. Иара уаҟагьы Зынӡа ҳкультура ззымдыруа, ҳҭоурых ззымдыруа, ҳбызшәа, уи, ҳәарада, узгьы аҵара зегьы рзыҳәан ипроблеманы иҟалеит, ҳа ҳзыҳәан ипроблемахеит, атәымуаҩ изыҳәангьы усоуп нас ишыҟоу, иаҳагьы иуадаҩу. Ана шьоук аланхоит ақыҭаҿ иааины, ара шьоук аланхоит, ҳара икажьны ҳааны зегь Аҟәа ҳтәоуп, даҽа шьоук неин уахь анхара иалагеит. Са исаҳауеит абра, шәыԥшы рҳәеит, абра Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы шьоук неин инхоит рҳәеит, Аҭара ақыҭаҿы шьоук цеит рҳәеит, нас иҵегьы ақыҭақәа рҳәоит. Иоума сара Гәылрыԥшь адача ҳамоуп ҳара. Иаасыкәыршан ушьҭа хәыҷы-хәыҷла аԥсуа гәылацәа исымаз зегьы аԥсуаа рҭыԥаны даҽа шьоук ааины инхеит. Аԥсшәа зуҳәо агәылаҵас уахьнеиуа, уахьааиуа, думаӡамкәа убас еиԥш ҳҟалахьеит. Убри, убра инхогьы иарбарҭами, аха дара ауаарԥсыра роуп иаазго. Урҭ дара баша Аԥсны иааины иԥшааны ҳәа акәӡам, иааргоит ауаа, иааганы рыдгьыл хәыҷқәа иныркылаз, рыҩн хәыҷқәа иныркылаз аибашьра ашьҭахь убри зегьы хәыҷы-хәыҷла аҭира иаҿу. Арахь зегьы анцәажәо, аиҳабыра ирҭиит рҳәо. Арахь ауааԥсыра дара иҭины нас иахьцо сыздыруам, ихынҳәуазар акәхап икарыжьыз ақьаԥҭақәа рахь. Даара иуадаҩуп ари алацәажәара. Аха абра ишырҳәаз Олег Несторович, даара ишырҳәаз еиԥш, абри хыла хшыҩла иазнеитәуп, даара ихәы еилаҳкаароуп ҳара, аԥсуаа ҳа ҳаҩнуҵҟа убри ҳасабк ҟаҳҵароуп, аҭҵаара кны мҩаԥаагароуп, ҳахдырра ахьынӡаҟоу, ҳахдырра шаԥсахыз абарҭ 30 шықәса рыҩнуҵҟа. Убри ахдырра ауп ажәлар жәларны иҟазҵо. Ахдырра аныӡлак, нас иузынкылаӡом. Уажәраанӡа ара ирҳәон, адунеи ацивилизациа ауаатәыҩса ыҟоижьҭеи шаҟа цивилизациа, шаҟа бызшәа, шаҟа жәлар ықәӡаахьоу. Урҭ аибашьра аҵыхәала иқәӡааит, ҽакала иаҵыхәала, аха насгьы шамахамзар убарҭ иқәӡааз ажәларқәа иахьынӡаҳдыруа, дара еидызкыло культурак усҟак рымамызт, ирҭынхазгьы маҷуп. Значит, акультура аԥхьа иргылатәуп. Акультура аԥхьа анургыла иаанаго уи аҵас, алеишәа, адунеихәаԥшышьа, абызшәа. Аха урҭ зегьы аус армур алшоит, абри ажәлар рыҩнуҵҟа досу биологиа ала ҳахәаԥшуазар, инстинкт ҳәа акы ыҟами? Убри аинстинкт ԥсыҽхар, егьа хшыҩла еилукаауазаргьы аҿиара аҭахуп, ҳхыԥхьаӡара маҷуп, адемографиа шьҭаҳхроуп ҳәа, ари аинстинкт, аԥсҭазаарахь аинстинкт маҷхар, акгьы ахәаӡом усҟан сгәанала са. Егьа уҟәышзаргьы, егьа еилукаауазаргьы, ажәлар рыҩнуҵҟа аҿиара аинстинкт аныҟамла, аԥсҭазаарахь аинстинкт аныҟамла. Аинстинкт уи ԥсабаратәлаӡами? Уи ԥсабаратәла иҟоуп. Ари ахшыҩ? Убри ԥсабаратәла иҟоуп. Ахшыҩи дареи убраҵәҟьа убыс еиҿыбаауазароуп, акы аԥыжәара амазароуп, убри аҟны џьара ԥыжәара амазароуп амни аԥсабаратә инстинкт аҿиара. Уи ҳаҳҳәоит уажәы, ҳабдуцәа, урҭ рабацәа, рабдуцәа зҳәаз еиԥш, ахшара рацәа рыман ҳәа. Сара хаҭала сабду хәҩык аишьцәеи хҩык аиҳәшьцәеи ыҟан. Хәҩык аишьцәеи хҩык аиҳәшьцәеи ыҟан, анык илыхшаз ааҩык ыҟан. Аха нас ишнеиуа, ҩыџьа, хҩык, ҩыџьа, хҩык, ҩыџьа, ҩыџьа, аӡәы, нас убыс ицеит. Избан изыхҟьеи уи? Значит, убри усҟан ҽакала аԥсҭазаара агьама ҽакала иҟазаргьы ҟалон усҟан. Ҳабдуцәа рхаан ҽакала иазнеиуан. Абри ҳаҵәҩан шьапы ҳмырӡып ҳәан, абри приоритет ценностей ҳәа иҟаз. Ахыԥхьаӡара акәӡамызт дара изышьҭаз, ҳәарада, уи хәыц иҟаҵаӡамызт, сырҿиароуп ҳәа дхәыцӡомызт ахшара аниоуаз уи. Уи ихәыцуаз сара сыхьӡ зҳәо, сышьҭра, сынхара-сынҵыра, сыҵәҩаншьап, сабацәа иаарго, назыгӡаша ԥхьаҟа, аԥсҭазаарахь ихан рхы иаҳа. Абри адунеи иалаӡыр рҭахымызт аҟынтәи, уахь ихан рхы, рхәыцшьа уахь иҟан. Аха уи иҟалап, шамахамзар уи еилкааны ирымамзаргьы, аха ԥсабарала, инстинктла, Доуҳала, гәныхәҵысҭала уи зегьы рцәа иалан. Уажәы бара иаабгеит, ибҳәон аҿар рыӡбахә, Аԥсны зҭаху, Аԥсны ҿиар зҭаху, Аԥсны еиқәхар зҭаху, аха адемографиахь уанацәажәо, усҟан ус рҳәоит, аҵара ҳҵароуп, 30 шықәса, 35 рҟынӡа ҳшьапы ҳақәгылароуп, егьироуп ҳәа. Уи ахәыцра, уи зегьы абри мраҭашәаратәи иалаҵәахьеит, уи ус еиԥш ахәыцра. Мраҭашәара иалаҵәахьеит уи. Уи Европа, Америка усоуп ишхәыцуа. Ари индивидуализм аныҟала нахыс, еиҳа аԥыжәара аго ианалага, аколлективизм аасҭа, урҭ ус ихәыцуа иалагеит. Арҭгьы ус ихәыцуа иалагахьеит, урҭ раарҳәра даара иуадаҩуп. Урҭ раарҳәра даара иуадаҩуп. Урҭ рыԥсҭазаараҿы акы иақәшәаны, егьины бзиабара дук ҟаланы, исҳәаз еиԥш, иҟалар, егьир, нас ахшара аӡә дроуны, ҩыџьа роуны, нас агьама кны, егьины, исҳәаз еиԥш, ада егьыс, урҭ рхәыцшьа аԥсахра даара иуадаҩуп. Уи аҟынтә уахь иаҳзыҟаҵо ҳәа маҷзар ҟалап, аха иҟаҵатәу убриоуп. Ҳдырра шьҭыхлатәуп, аԥсуаа ҳдырра. Ҳҵара шьҭыхлатәуп, ҳкультура шьҭыхлатәуп, ианамуӡах. Ма убыс ҳалагап, убри аганахьала ҳалагап. Ари ҳкультура шьҭыҵыр, ҳахдырра шьҭыҵыр, усҟан ҳара ҳтәы иаҳа бзиа аабо, иаҳа пату ақәыҳҵо ҳалагоит. Усҟан абри адунеи ду алаҵра еиҳа ҳацәшәо ҳалагар ҟалоит. Ҳара ҳхаҿра, идентична ҳәа изышьҭоу еиқәҳархар еиҳа иаҳҭаххар ҟалоит. Уи азыҳәаны иаҭаху, аха ҳара 30 шықәса рыҩныҵҟа иҳамоуп, аха имаҷҩуп даара аҵараҵәҟьа зҵаз аҿар, аҵараҵәҟьа змоу аҿар. Имаҷҩуп. Иаиаша ҳҳәап, имаҷҩуп. Уи, убри иахҟьо даара ирацәоуп. Уажәтәи Аԥсны иҟоу аҿар, ара аҵара иалгаз аҿар, Аԥсны иҟоу, убарҭ рыҩныҵҟагьы даара имаҷҩуп аҵараҵәҟьа змоу, зхәыцшьа ҵаулоу. Насгьы абри Аԥсны зҭагылоу ашәарҭарақәа еилызкаауа, изныруа. Убри аҟынтә са сгәанала, иҟаҵатәу ҳәаны исыԥхьаӡо, аҭагылазаашьа шыҟоуҵәҟьа еилкааны иҳамазароуп. Перепись населения ҳәа ыҟами, ҳажәлар ҭаҩтәуп еиҭа. Ҳара аԥа 10 шықәса роума, 15 шықәса раԥхьоума иҟаҳҵахьеит знык, аха уи аамҭа, уи аахыс даара аамҭа акыр аҽаԥсахит сгәанала. Избанзар, иаҳҳәап, абри аҩыза ҿырԥшыга аазгоит, 10 шықәса раԥхьа, абызшәа аганахьала ҳҳәозар, ҳбызшәа аганахьала ҳҳәозар, 10 шықәса раԥхьа аԥсшәа здыруаз рхыԥхьаӡара еиҳан уажәтәи издыруа раасҭа. Избан? 10 шықәса раԥхьа аԥсшәа здыруаз, арҭ 10 шықәса рыҩныҵҟа ирацәаҩӡоуп зыдунеи зыԥсахыз. Аха урҭ хыԥхьаӡарала ҳара ҳаҿиара ахьмаҷу аҟынтәи, урҭ хыԥхьаӡарала изыԥсахуазгьы ҟамлаӡеит, изыԥсахуаз ҟалазаргьы, бызшәа здыруа иаҳа имаҷхеит. Даҽа 10 шықәса рышьҭахь аԥсшәа здыруа иаҳагьы имаҷхоит рхыԥхьаӡара. Убри аҟынтә ҳара идырны иҳамаӡам иахьа, насгьы иҟами абри аҩыза аилкаара ыҟами, здоровье нации ҳәа. Уи еилкааны иҳамоума ҳара иахьа? Шаҟаҩы ҳара аԥсуаа ҳаҩныҵҟа, Аԥсны иқәынхо бзиоуп, аха раԥхьа иргылан аԥсуаа ҳаҩныҵҟа ииуа, ачымазарақәа ирымоу, шаҟаҩы агәабзиара рыманы, мамзар ирымамкәан ииуа, ахәыҷбаҳчахь инарго ргәабзиара шыҟоу, ашкол ахь инарго ргәабзиара шыҟоу, арра ирго ргәабзиара шыҟоу, нас иарбан чымазарақәоу иаҳа аԥсуаа ирҟазшьоу, насгьы урҭ хәшәыс ирымои, ӡбашьас ирымои, уигьы еилкааны иҳамаӡам. Ҳара иахьа, иаша уҭахызар, аҳәынҭқарра ҳамоуп, аха аҳәынҭқарра аԥсышра аҵыхәала, абри аҳәынҭқарра зыҟоу аԥсуаа, ҳара раԥхьа иргыланы аԥсуаа, ҳара ҳԥеиԥш азыҳәан ами изыҟоу аҳәынҭқарра зҳамоу, ҳара ҳажәлар рҭагылазаашьаҵәҟьа иҳаздырӡом. Ган рацәала уазнеир, ҳара ҳҭагылазаашьа ҳаздырӡом. Ҳхәыцшьа шыҟоу ҳаздырӡом, ҳгәабзиара шыҟоу ҳаздырӡом, ҳхыԥхьаӡара ахьынӡаҟоу ҳаздырӡом, ҳаҿиара шыҟоу ҳаздырӡом, шаҟаҩ ԥсуа, шаҟаҩ иуа, абарҭ зегьы ҳасаб рзуны, нас иаҳагьы ҟалап ашәарҭарақәа иаҳагьы рыҽдырӷәӷәар, иаҳагьы еилаҳкаар, аха уи дырны иҳамаӡам. Ҳара ҳазго, ҳго ҳәа еиԥшшәа убыс ҳаҿуп сахьахәаԥшуа, Аполитикатә процесс цоит, аиҿагылара ыҟоуп, аоппозициа, аиҳабыра, ҳажәлар еиҩшоуп. Уи апроцесс убри ҳахнаган, арахь ихадоу ҳацәцазшәа збоит сара, усазҵаауазар. Даур, сышеилыскаауала, иара апроблема аӡбара ҳалагаанӡа мрагыларатәи ацивилизациа аныра ҳнаҭо, мамзаргьы ахдырра маҷу, ма даҽакы ҳәа акәымкәа, аԥхьа аҭҵаарақәа мҩаԥгатәуп шәҳәеит. Аҭагылазаашьа убри аҭҵаарақәа мҩаԥызгарц зыхәҭада, аинститутқәа роума, академиақәа роума, аҵарауаҩ роума, иҳамоума ус еиԥш иҟоу аусбарҭақәа? Иҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит са, убырҭ аҳәынҭқарра рҟынтәи, аиҳабыра рҟынтәи адҵа роуроуп. Аҿҳәара иааркьаҿны, аҿҳәарагьы заазыркьаҿны, хымԥада ирласны иҭҵаатәуп. Избанзар, даара адунеи даара ирлас аҽаԥсахуеит. Ари аибашьра, Украина ахҭысқәа рышьҭахь, сгәанала, иаҳагьы ирласны ицеит апроцесс аҽыԥсахра адунеи. Адунеи ҽакала, ҽа формақәак аанахәоит. Убырҭ уаҵәтәи адунеи аҟны ҳара ҳҟало ҳҟамло макьана иҳаздырӡом. Убри ҳара уаҵәтәи адунеи аҿы ҳара ҳаҟазаара иахьа агәыҩбарақәа узцырнагоит. Убасҟак ирлас ицоит абарҭ апроцессқәа зегьы. Ҳара ҳазыҟаӡаӡам арахь. Ҳара ҳгәы каршәны аҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳҳәаақәа хьчоуп, еибашьрала аӡәгьы дҳақәлаӡом, зегьы ҳусқәа, зегьы ӡбоушәоуп ҳаҩныҵҟа ҳхы шымҩаԥааго. Аха ус иҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ҳәарас иаҭахузеи, абарҭ азҵаарақәа бара ицәырбгаз зегьы ӡбашьас ирымоу ҳәа сара избо, уи нас, ара бара ибымҳәаргьы уи ҳхы зцоит, сазхәыцуеит, аха ӡбашьас ҳәа ирымоу, раԥхьа иргылаӡаны ара Даургьы иҳәеит, саргьы исазыразуп уи. Ҳара иахьа аҭагылазаашьа реалла, ҳҭагылазаашьас иҳамоу, ԥсҭазаашьас иҳамоу иҭҵааны иҳамаӡам. Иахьа алитература иҳамоу, уи аҭҵаара, аарԥшра, исахьаркны аарԥшра зылшо алитература иахьа иҳамаӡам. Анкьа иҳаман, аха иахьа иҳамаӡам. Анкьа иҳаман аҵарауаа. Убыс еиԥш аҵарауаа ҳаман, ҳҭоурыхгьы, ҳкультурагьы, изакәыз ахи аҵыхәеи зегьы ҳзеиҭазҳәо зегьы иаҳзынрыжьит, аха урҭ зегьы иахьа хархәара рымаӡамкәа, аԥсуа литературагьы, аԥсуа наукагьы иахьа хархәара рымаӡамкәа ус инхеит. Ауаҩы иахьатәи аԥсуа даҽакала ихы мҩаԥигоит. Дырмит Гәлиа роман Камаҷыҷ даԥхьама уажә иахьа аԥсуа, ну, иаԥхьо аӡә дыҟазар ҟалап, ҩыџьа ыҟазар ҟалап. Ашкол аҿы иаԥхьароуп. А? Ашкол аҿы апрограмма иалоуп иаԥхьароуп. Уи абри ишԥабасҳәари, уалбагас ҳәа даԥхьан, хԥа иоуит, ԥшьба иоуит, егьит акәымзар ыҟами, Камаҷыҷ иҟны убри еилырганы дазхәыцны егьи ҟалашьа амаӡам. Баграт иԥхьаӡом. Дырмитгьы иԥхьом, Даургьы иԥхьом. Избанзар, иабаҭаху алитература, иабаҭаху акультура? Акультура ҳҭахӡам ҳара иахьа. Ҳара иахьа амни акультура ахь ҳаиасит. Ари даҽа матрицоуп. Абри ҳара акультура жәытәнатә шьҭрала иаагоз, аԥсуара иаагоз, уи абри, урыс бызшәала уҳәозар, это был естественный код от поколения к поколению, абиԥарақәа рыла еимадан. Иахьа уи убри арӡра иаҿуп. Аӡра иаҿуп убри. Олег Нестор-иԥа, уи зынӡасҵәҟьа ус ҳашыртә еиԥшҵәҟьа ҳаҟаӡам, иара аӡәгьы даԥхьаӡом, егьи ҳәа усшәа иаҟаӡам. Избанзар, 10-тәи ашкол, абри Аҟәатәи 10-тәи ашкол, ну, ижәдыруеит, аамҭак азы зегьы ихҭакны ирыман, аԥсшәа азыҳәан ирацәаҩны иалгон абызшәа ззымдыруаз. Абарҭ злалгеи ҳәа, иара амедальқәагьы зауаз ыҟан, аԥсшәа цқьа ирзымҳәо, егьиуа, абас еиԥш иҟан аҭагылазаашьа. Исыздыруам, шықәсык иаҳхәап, уажәшьҭа ҩбаҟа шықәса ҵуазаргьы, уи ашкол хәыҷык ихҭаҳкит, ҳара ҳнеиуа-ҳааиуа, ҳнеиуа-ҳааиуа, адиректор ҿыцгьы дахагылоуп. Уи лара есымшагьы уаҟа аус луан, аха уажәы уи лара илыбзоурахап, лара илыбзоуроума, аколлектив зегьы ирыбзоуразар акәхап, аха аиҳабгьы иахьдәықәиҵо ахырхарҭа акраҵанакуа. Изысҳәо, акорреспондент дәықәаҳҵеит зны, бнеины, адиректор илаҳамҳәеит, арҵаҩцәа ираҳамҳәеит, ашҭаҿы бнеины ахәыҷқәа брацәажәа ҳәа. аԥсуа литература азыҳәаны, ԥсышәала. Рҽазыҟаҵаны иҟазшәа убас ҳдырԥхашьеит ахәыҷқәа, аиаша шәасҳәап, 10-тәи ашкол аҿы, убра ашҭаҿы Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа рҳәеит, егьи рҳәеит. Сара даҽакала еилыскаауеит, Ира. 10-тәи ашкол даара ибзианы убраҟа рхы мҩаԥыргеит. Аԥшьбатәи аԥсшәа азыҳәан урҭгьы бзиоуп, актәи ашкол аԥсшәа иаҳагьы напы адкылоуп, аԥсшәа, да. Нас аҭагылазаашьа ахьуадаҩыз аурыс школ акәын, ижәдыруазар сҭахуп, уаҟа иҭоу зегьы абжеиҳараҩык аԥсуаа роуп. Уаҟа инеины аԥсуа хәыҷқәа рыжәлақәа ҿаҿаӡа аԥсуа жәлақәа рымоуп, иразҵаауа рҿынынархеит, изакәызаалакгьы акгьы рыздырӡомызт. Убри аҟынтәи ҳахьыцәгьамгьы ыҟоуп, зынӡа анцәа даҳмырҵәуоуп, аха. Мамоу, мамоу, сара анцәа дсырҵәуоит ҳәа акәӡам изысҳәо, са изысҳәо убри ауп, алитература аус анауа убысҟаноуп, даԥхьеит ҳәа акәӡам, жәеинрааланы иҳәеит ҳәа акәӡам. Убысҟаноуп алитература аус анауа, акультурагьы аус анауа, ауаҩы иԥсҭазаашьа убри ала ианымҩаԥиго. Ус анаҳҳәа, ақыҭа школқәа рҿы ирымдыруеи аԥсшәа? Бальзак ҳиԥхьон, Бальзак ифилософиала ҳхы мҩаԥаҳгозма? Ҳәарас иаҭахузеи, Бальзак ҳиԥхьон, избанзар аԥсуа литература азыҳәан Бальзакгьы уиԥхьароуп, Шекспиргьы уиԥхьароуп, Шекспир иотелло акәымзи зегьы ҳзыргачамкуаз? Ну, уигь ҳахәаԥшуан, аригь ҳахәаԥшуан, аха аԥсуа ҵас ҳхы мҩаԥаҳгон. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳәарас иаҭахузеи, атәым литературагьы ҳҵон, атәым культурагьы ҳҵон. Аԥсуа литературагьы, аԥсуа культурагьы ҳҵон. Ҳара уи ала ҳааӡауп ҳара макьана уажәы, ииасуа ҳауп ҳара шьҭа. Аха аҿар, иахьатәи аҿар рыӡбахә ануҳәо, даараӡа иуашәшәыроуп. Уи ҳаҟны мацара акәӡам, уи адунеитә хҭыс ицо атенденциа ҳара ҳҟынгьы иааит, Ира. Адунеи аҟны ицо. Ани аҳәаа ҳәа иҟақәоу, аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аҳәаа иҟоу аинформациа, адунеитә информациа уҩыза ҳәаақәа амаӡам. Инызкыло ҳәа информациа мчы ыҟаӡам. Мчы ыҟаӡам. Нас ҳаҟәыҵып зегьы. Мамоу, ҳазҿу зегьы ҳаҟәыҵып, ҳаҟәыҵып ақәԥара, ҳахықәкьара. Иахьатәи иҟоу аситуациа иашьашәалоу ахымҩаԥгара ԥшаатәуп, иашьашәалоу. Абарҭқәа зегьы еилкааны, абарҭқәа зегьы ашәарҭарақәа иҟоу, ауадаҩрақәа иҟоу зегьы еилкааны, рҭыԥ иазлақәҳҵаша ҳазхәыцроуп. Иӡбаны, еилкааны макьана иҳамаӡам. Абри ауп ҳара иаҳҳәо. Аинтеллигенциа рзы ҳмаџьаноуп шәҳәеит. Убригьы лагалада ус иаалырҟьан иҟалома? Аинтеллигенциа, ҳҳәап, уажә иахьа интеллигенциагьы ыҟоуп, ишԥабасҳәари, аха интеллигенциа анкьа ирымаз амч рыжәлар рҿаԥхьа иахьа ирымаӡам. Иҟаҵатәуп ирымыртә еиԥш. Аиеи, убри, значит, интеллигенциа Пушкин ианиазҵаа, 14 декабря адекабристцәа анықәгылоз, Бенкендорф диазҵааит Пушкин. Убысҟан абра Петербург уҟазгьы уабаҟалоз ҳәа даниазҵаа, Сенатская площадь аҟны сҟалон, иҳәеит. Ҳара ҳмаҷуп ҳҳәеит, Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ажәларқәагьы иаҳа-иаҳа имаҷхоит ҳҳәеит. Убри ааны адунеи иқәынхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еизҳауеит, шеишықәса, 10 шықәса рышьҭахь 10 миллиардк ҟалоит рҳәеит. Уажәшьҭа адгьылгьы изынкылом рҳәеит, ашәарҭара ыҟоуп адунеи зегьы азы рҳәеит. Абри иарбан цивилизациоу, мрагыларатәи цивилизациа роума адунеи хазырҭәаауа? Нодар Виктор-иԥа, шәара уа шәрыланхон. Урҭ рхәыцшьа еиқәнархома, рыхдырра еиқәнархома, иаҳҳәап, Кореиа, Европа, излареиԥшыми? Хымԥада, рхәыцшьа еиқәнархоит, дара ртрадициатә культура еиқәнархоит, ҳарҭгьы убриоуп еиқәырхашьас иҳамоу, ҳаԥсуароуп ҳаиқәзырхо, уаҳа акгьы ыҟаӡам. Абри ҳазлацәажәо ачымазарақәа ани ари зегьы ҳамҳәои, абри зегьы еидызкыло аԥсуара. Хԥсыҽхаз, ҳдемографиагьы ԥсыҽхеит, ҳаизыҟазаашьагьы ԥсыҽхеит, зегь ԥсыҽхеит, избанзар ҳаԥсуара, адоуҳа иаҵоу амч ҳанамҭозар, ҳаԥсыҽхоит, хымԥада. Ари Европатәи, уажә иаҳҳәап, дара ркультура иаҵишьҭеи акраҵуеит нас. Уи аполитика ус иҟаҵаны иҟан. Дара уажәы иҵауланы алацәажәара сҭахӡам, аха нас еиҳараӡак ари адин ахь рхы рханы иҟан. Уи, уахь рхы нха, ртрадициатә культурақәа уи еиҿагылоит, нас, еилкаауп. Избанзар, ари идеологиа, арелигиатә, адинтә идеологиа уи хазуп. Уи азын ари аҭыԥ рыцқьатәын, ирыцқьаны иааит даҽа культурак. Уи анааи, дара рыҩнуҵҟа реизыҟазаашьагьы зегьы аҽаԥсахт, адемографиа иаразнак илеит. Аиеи. Гендерно, трансгендерно ҳәа ирҳәо, ари адемографиа ланамырҟәуеи? Уи нас иааит, уи иахьатәи ҳаамҭа иааиз ауп. Абри абас амҩа зқьышықәсала иаазгоз амилаҭ, демографиала иаазгоз амилаҭ иацәхьаҵны даҽа мҩак ианықәлалак, нас агендерныгьы цәырҵуеит, анигьы цәырҵуеит, зегь цәырҵуеит. Нодар Виктор-иԥа, абарҭ аислам ныҟәызго, да, ислам ныҟәызго, урҭ рҿы иаҳбоит, нас ахшара рацәа ыҟоуп аҭаацәараҿы, урҭ дара рзыҟазаашьагьы аҭаацәараҿы реизыҟазаашьақәагьы, ахшара рацәа рзыҟазаашьагьы даҽакала иҟоуп, ибзиангьы аҿиара рымоуп. Избан, избан? Аха абри аԥсуара убри иабанӡацхраауеи абри аҿиара, аҭаацәара? Абри аԥсуара ҳәа иаҳҳәо, ну, узлацәажәаша рацәаӡаны иҟоуп, избанзар аԥсуара уи ҳдунеи, абри аԥсуаа ҳдунеи зегьы иҵазкуа зҵаароуп, уи азын абри адемографиахь уажәы аислам иқәнаҟәо ахәыҷқәа иаҳа ирацәаны ироуеит, егьырҭ ироуӡом. Индиа иаҳа ироуеит, ироуӡом. Китай иаҳа ироуеит, ироуӡом. Избанзар уажәы ақьырсиан ҳәынҭқаррақәа зегьы ԥсыҽхеит демографиала. Уи фактуп, уи. Аха аԥсуара алшара ишәымбои иҟало? Шԥаҟоу ари азҵаараҿы? Аԥсуара иҟала, абри зегь зыҟалеи? Уажәы аисламаагьы аума, Китаиаа ртәоума, конфуцианство, буддизм, абарҭ зегьы ахьыҟоу, Кореиа, нас 16 шықәса сыҟан, ибзиаӡаны издыруа, приоритет ҳәа абри уара узлацәажәоз, ихадоуп ҳәа иԥхьаӡо аҭаацәара. Аӡә иакәӡам, индивидуализм или коллективность, да? А уажәы Европатәи демографиа злеиз абри индивидуализм амҩа иқәлеит. Ауаҩы, права человека. А? Личное счастье. Личное счастье, агьи, шԥасҳәара, доусы, личное благополучие. Аиеи, ауаҩы икариера, абри шәа шәызлацәажәоз раԥхьа, ари ҳара ҳхәыцра акәӡам. Ари зегьы иааиз ауп. Нас абри интернет алагьы ирызнеиуаз. Уи амҩа уқәызго амҩоуп. Убри еилкааны, ҳара аӡахышьҭрахь ишхьыгьежьуа еиԥш, ҳаԥсуарахь ҳаныгьежьлак, ҳадемографиагьы ҟалоит, ҳаҩнуҵҟатәи аҭагылазаашьагьы ҟалоит, иара аҳәынҭқарра еиҿартәашьагьы аус ауӡом. Аус шамуа ҳамбаӡои иахьа? Ани ихароуп, ари ихароуп ҳәа акәӡам иҟоу, асистема ҳара иаҳцәтәымуп, ари ҳа иаҳтәӡам. Ауаҩы сара салшәх ҳәа аԥсуаа ҟалашьа амоума? Ҟалашьа амоума? Ари ԥхашьароуп зынӡа. Са салшәх, напхгара шәзызуа ихәыцуазан иԥхашьароуп. Аԥсуаа ҟалашьа змам акәын ҳаҩнуҵҟа. Абри аус аӡбраҿгьы иннеиуаз ауаа ирыҳәан, аба ҳамаҵ уҳәа ирыҳәон акәымзар, иахьа абри ҳацәтәым еиқәа амҩа ҳақәлеит азы, ҳдемографиагьы цәырҵуеит, агьигьы цәырҵуеит, уи лҵшәа иуӡом, ҳаԥсуарахь ҳхынҳәыроуп. Уи абри аниҳәа, иацсҵоит, шаҟа иҳазгәамҭаӡакәа, Ира, ҳҟазшьа аҽаԥсахуеит, ҳхәыцшьагьы аҽаԥсахуеит, иласӡаны аҽаԥсахуеит, ҳара иҳазгәамҭаӡакәа. 30 шықәса уажә раԥхьа алхрақәа анцоз, 91 шықәса рзы алхрақәа анцоз, саргьы уи ара салахәын, сагьалырхит. Дызусҭзаалакгьы аӡәы аԥсуак бҵаа, шәҵаа, зыԥсы ҭақәоу ыҟоуп. Аӡәы днеин, сара салышәхә ҳәа имҳәаӡеит. 30 шықәса, убри ашьҭахь 30 шықәса ҵит, иаразнак ыҟами еибарыҩуа, штабқәа ҟаҵо, днаҟаҵо, абри сара салышәхп, сара президент салышәхыр, ани ҟасҵоит, ари ҟасҵоит, депутат иҭахуп, агьуп, аиҳабыра азы рыҳәаны, рыҽшьуа, ишԥабасҳәари, агәарабжьарақәа ирыбжьоуп. Избанзар, рдунеихәаԥшшьа аҽаԥсахит. Аҽаԥсахит, ҳкультура аҽаԥсахит. Иабаҟоу ҳкультура, дабаҟоу Дырмит Гәлиа ира араҟа? Иахьа аԥсуара аҳәынҭқарра амаҵ азаҳуар ҳҭахуп, аҿар ртәы, егьи зегьы ртәы, ҳазегьы апатриотцәоуп рҳәеит, ахақәиҭра ҳазықәԥон рҳәеит зегьы, еидтәыланы ҩыџьа аԥсуаа урысшәала ицәажәон. Абри апатриотизм изыхьӡуи? Ҳанбаԥҽи? Ианбаҟалеи убри аамҭа, убри амҩа ҳазныз ҳацәхьаҵит ҳәа анышәҳәо? Нас аиааира ҳаман, аиааира ашьҭахь иаҳагьы ҳгәацԥыҳәаны ҳцалар акәымзи, ҳанбахәеи? Уи ҳацәхҟьеит амҩа аибашьра ашьҭахь, ииашам амҩа ҳақәлеит. Абри азын, абри иахьа, уи аӡәы ихароуп, ани ихароуп ҳәа иҟамлаӡеит, уи аибашьра ахьыҟоу иахьабалакгьы ажәларқәа зегьы ирныԥшуеит, хымԥада, аха ииашам амҩа ҳақәлеит. Даур, иацуҵар уҭахын? Ари абри нас иацысҵоит. Абра бҵаауан, Дарба иазҵааит, абри аԥсуареи адемографиеи еидҳәалашьас ирымои ҳәа. Са сгәанала, уазхәыцыр, хәыҷык иҟоуп иахьеидуҳәалаша. Аԥсуара анаҳҳәа, абри уажәраанӡа иаҳҳәо ҳазҿыз, абри са сабшьҭра, схәышҭаара ҳәа, уигьы аԥсуара иаҵанакуеит. Сабшьҭра смырӡроуп, схәышҭаара смырӡроуп, сыҵәҩан шьапы, сабацәа ахьӡ сҟынӡа иааргеит, саргьы убри насыгӡароуп. Уалны иԥхьаӡон, ауал. Вот чувство долга ҳцәыӡны ҳаҟоуп ҳара. Чувство долга перед прошедшими поколениями, перед погибшими. Избанзар, абни индивидуализм ҳәа, са схатә ԥсҭазаара, схатә насыԥ, схатә қьаф сашьҭалоит. Егьырҭ зегьы акагьы анагаӡом са сзыҳәан. Ус уҩыза амҩа ҳананыла, ҳәарада, ани зегьы ҳхашҭуеит, адемографиагьы лаҟәуеит, избанзар, ауаҩы данҟәышцахалак, ну, рыцхә иҭакны исҳәоит, данҟәышцахалак, уажәы 30, 15, 40 ихыҵ нахыс, абри аԥсуама абри, егьырҭ дрыхәаԥшны иаҳҳәап, арҭ аҭаацәара ирылало дрыхәаԥшны, абри шаҟа проблема ацузеи аҭаацәара уанрылало, ахшара уааӡароуп, ршьапы иқәургылароуп, иныҟәгароуп, ирфароуп, ирҿауҵароуп, абас зегь дрыхәаԥшны, ихатә қьаф алихуеит. Аха иара дызхылҵыз ртәы уи ихашҭхьеит. Избанзар, аԥсуара ицәыӡхьеит. Урҭ иааргоз амца жәла саргьы иацысҵароуп ҳәа уи атәы уи дазхәыцуам, избанзар, уи аԥсуара ицәыӡхьеит иара. Убри аҟынтә аԥсуара ыҟазҭгьы, еиқәханы, иӷәӷәаны иҟазҭгьы, адемографиагьы иахьа ҽакалагьы ҟалон са сгәанала. Избанзар, абри иара иабацәа ирҭаз, изынрыжьыз, игәы рацәак иаҭахымзаргьы, абри са исуалуп ҳәа дыԥхьаӡаны, ихы иадҵаны инаигӡар алшон. Абри хәашҭаара имырцәарц азыҳәан. Иҟаиҵар алшон. Зегьыҵәҟьа ҟарымҵаргьы, ирацәаҩхон уи назыгӡоз. Насгьы аибашьра ашьҭахьоуп ҳара абри аҳәынҭқарра иаалырҟьаны ианҳау, аҳәынҭқарра иаалырҟьаны ҳәаноуп алгылара ҳшалагаз ҳара аибашьра анеилга ашьҭахь. Иаразнак аконституциа ҳадаҳкылеит. Избанзар, иаҭахын, амарҭхәа аҭахымзи аҳәынҭқарра, аха убысҟаны убраҵәҟьа ашьаҭа акит, хәыҷы-хәыҷла аҳәынҭқарра иҳаргылозеи ҳара ҳаԥсуареи реиҿагылара. Еиҿагыланы, иахьанӡагьы еиҿагылоуп. Арҭ реинаалашьа ҳақәымшәаӡеит. Ҳара убри аҩыза азакәанқәа, убри аҩыза аконституциа ҳазыҟамҵеит. Абарҭ еиқәнаало, гармониала еизыҟаны иауазар. Ҳара иаразнакы ҽаџьара Урыстәылоума, Европоума ирхәыцхьаз, ирымаз аформа ишиашоу, шамахамзар, ҳаҟны иааганы аус аҳарурц ҳалагеит. Уи 30 шықәса рыҩнуҵҟа иаҳнарбеит аус шамуа. Акы ҳаԥсуара ԥсыҽхеит, уи ҳара ҳажәлар, ҳара ҳахдырра аҭҳәаҭҳәара иӷәӷәаӡаны иҭанаргылеит, ҩба, аҳәынҭқаррагьы ишахәҭоу еиԥш, ҳа ҳзыхьчо, ҳа ҳаиқәзырхо аҳәынҭқаррагьы ҳзыҟамҵаӡеит. Иахьа са усазҵаауазар, ҳаҳәынҭқарра адунеитә процессқәа злацо ала даара иуашәшәыроуп, даара иуашәшәыроуп. Ҳҳәынҭқарра аҭагылазаашьа даара иуашәшәыроуп. Мы, урысшәа уҳәозар, висим на волоске, на историческом волоске висим, адунеи апроцессқәа шцо ала. Убри зегьы даара ирызхәыцтәуп, иҳалшо зегьы уи азыҳәан иаҭахуп аҩныҵҟа аҭыԥқәа реимакра акәымкәан, аидгылара аҭахуп ҳа ҳаҩныҵҟа. Аҩныҵҟа. Ҳара жәларык аҳасабала ҳаиқәхар ҳҭахызар. Абра, Даур, иуҳәо аҟны ҿырԥштәык ақәнагоуп. Иаалырҟьаны аҳәынҭқарра ҳауит, иашоуп, ус ауп ишыҟалаз, ҳшымгәыӷуаз. Аха убыс ауп ишыҟалаз 20-тәи ашәышықәса алагамҭазгьы. Аҳәынҭқарра аԥсуаа шақәымгәыӷуаз ауп ишыҟалаз. Аҳәынҭқар данахырҳәа, иаразнак аԥсуаа рхатәы ҳәынҭқаррахьы иԥшуа иалагеит, иаразнак идәықәлеит. Иақәымгәыӷуазаргьы ирҭахын, иаҳҭахымызгьы ҳауӡом. Хеиқәырхара иашьҭамзи? Значит, аҳәынҭқар данахырҳәа, вот это, Урыстәылатәи империа нхыбгала, амилаҭқәа хаз-хазы иандәықәла, ақырҭқәа хазы идәықәлеит, егьырҭ хаз-хазы, ақырҭқәа рделегациа мааи Аԥсны усҟаны, аԥсуаа ирацәажәарц имааи, шәареи ҳареи ҳкультура даара иазааигәоуп, ҳаишьцәоуп, ҳаигәылацәоуп, ҳдин акоуп рҳәеит, аҳәынҭқарра иацыҟаҳҵап, ауахәамагьы шьақәҳаргылап, акны иҟаҳҵап, егьип рҳәеит. Аԥсуаа рзыӡырҩын, ишԥарацәажәеи? Иҭабуп идуӡӡан, шәахәа абра шәаан, абри аҩыза ажәа ҳашәҳәеит рҳәеит, шәхы ҳадышәкылаз идуӡӡан иҭабуп, аха ҳара ҳхатәы ҳәынҭқарра шьақәҳаргылоит рҳәеит, ауахәамагьы ҳара ишьақәҳаргылоит рҳәеит. Нас ахатәы ҳәынҭқарра шьақәдыргылеит, 21 шықәса азын Абхазиа, Аԥсны союзная республика суверенная ҳәа убыс рнапы аҵарҩын, Ленин ихаан. Аҳәынҭқарра шьақәдыргылт, аха ҳшымгәыӷуаз иҟалеит, аха шәахәаԥши аҭоурых аҟны, 10 шықәса рыҩныҵҟала акоуп иҟаиҵаз Аԥсны. АГЕСқәа, 10 рҟынӡа агЕСқәа иргылеит, уара. Аԥсны абри асасааирҭа абыржәы ашәы зышәны игылоу, Лакоба ихаан иргылеит, уара. Ара аҩны, аиҳабыра рыҩнқәа ҳәа, значит, иргылеит. Ақалақь ацентр ҟаиҵеит, анаука еиҿикааит, уара. Урыстәыла анаука, Урыстәылатәи арежим ибналаны аурыс аҵарауаа дуқәа зегьы Аԥсны иааит, Лакоба иҟны иааит, Лакоба аҩбатәи аетаж аҟны дтәан, дара актәи аетаж аҟны итәаны аус руан, уара. Уи нас Бериа ихы иаҽԥни имҳәеи, ари антисоветчикцәа Лакоба еизганы, егьи ҳәа, нас абас иаҽԥны аныҳәаны уҩыза ҟаиҵеит, аха Лакоба аурыс ҵарауаа еиқәирхеит уи, насгьы Лакоба ила шаҟа аурыс интеллигенциа Аԥсныҟа ихьаԥшуа иалагеи. Аҳәынҭқарра ари, ишԥашәасҳәари, уажәы даҽа факткгьы аазгоит, Сталин абра дааны дыҟан зны Лакоба ихаан. Гагроума, Пицундоума, сыздырам, Афонома, џьара итәан рдача аҟны, итәаны, Лакобагьы Сталингьы ахьеицәажәоз, Кабардино-Балкариа аиҳабгьы дтәан. Кабардино-Балкариа аиҳабы дтәан, Сталин иҿаԥхьа нас иҟарҵақәаз агьиқәаз рҳәон. Ани Кабардино-Балкариатәи итәаз аиҳабы ус иҳәеит. Сара, иҳәеит, коллективизациа ҳәа ҳазҿу, иҳәеит, аполитика насыгӡеит 100%-к рыла, иҳәеит. Уара, Нестор Аполлон-иԥа, шаҟа процент умоу, егьи иҳәан диазҵааит, ани Сталин иаҳарц азыҳәан. Сара, иҳәеит, 60% роуп исымоу, иҳәеит. Ари нас Сталин иаҳаит, иаха акгьы имҳәаӡеит. Аха ари итәы шҽеимыз Сталин изеилымкаауа дыҟазма? Ус Лакоба ани акабардинец ицәажәашьа игәамԥхакәа диазҵаауеит. Уара, иҳәеит, абри аколлективизациа аныҟаз, арепрессиа, анхаҩцәа арепрессиа шаҟаҩы ҭоукыда, иҳәан диазҵааит. Шаҟаҩы ушьыда, шаҟаҩы ҭоукыда, иҳәан. 400-ҩык сшьит, иҳәеит, 1000-ҩыла уааҭаскит, иҳәеит. Сара аӡәымзар аӡәгьы дысымшьит, аӡәымзар аӡәгьы дҭасымкит, иҳәеит. Вот, ушьҭа ҳахәаԥшып, моральла шаҟа дыӷәӷәаз абри ахаҵа. Моральла. Сталин ажәакгьы имҳәаӡеит. Ишԥасҳәари, нас афба ииҭоит, ҳара ара иҳадаҳкыло азакәанқәа, иҳәеит, ақәҵарақәа иҳадаҳкыло Лакоба иҟаиҵаӡом ҳәа, аха Лакоба ижәлар иахьчон. Ижәлар шихьчоз ажәларгьы еилыркааит. Ирдыруан. Адемографиа анаука аганахьала иаҿу аӡәгьы дааҳамԥхьаӡеит. Уи иԥсыҽны иҭҵаауп. Уи иаҿуп, егьи иҟаҵаны ирымақәоу маҷым, иҟоуп, аха уи иара дара ирымоу аҭҵаарақәа ҳармыԥхьаргьы, шьҭа иаҳдыруеит, нас, иҟоу аҭагылазаашьаҵәҟьа ҳдыруеит дара иҟарҵақәаз рыла, аха уи адагьы ҳакәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьагьы иаҳнарбоит, апроцессқәа имҩаԥысуа, нас ҳдыргәырӷьартә ишыҟам адемографиа аганахьала. Убри аҟынтәи идырҩегьых исҳәоит, абри амиграциатә процессқәа иӷәӷәахар, уи ишәарҭоуп ҳара ҳзын, ҳҳәеит. Аԥсуара зынӡа иԥсыҽхар, уигьы хәарҭоуп, зегьы рыла, еиҳаракгьы иара ҳдемографиа азынгьы иҽеим, ҳҳәеит. Аха ҳара иҳамоу аҩныҵҟала ресурс ҳара аԥсуаа, абыржәы, иаҳҳәап, 100000-ҩык инарзынаԥшуа ҳаҟазар, иаҳҳәап, Аԥсны даҽа 100000-ҩык аԥсуаа нхозҭгьы, иаразнак иубартә еиԥш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуан. Ҳара аҩныҵҟала иҳамоу аресурс ҳхы иаҳархәаша, абри ҳдемографиа иаҳныԥшыртә еиԥш, аҿиара шыҟалаз Аԥсны ианыԥшыртә еиԥш, оптимизмра ҳауарц азыҳәан. Ира, абра бара ибҳәо ашәарҭа рацәоуп. Адемографиа аҟны раԥхьа иргылан, адемографиа ҳара уи усоуп ишеилаҳкаауа, хыԥхьаӡара иацлар, ҳмилаҭ проблема аӡбара иаҳа имариахоит ҳәа. Уи аԥсуаа роуп сызҿу, аизҳара роуп сызҿу. Аиеи, аԥсуаа рхыԥхьаӡара иазҳар, ҳмилаҭ, аԥсуаа ҳмилаҭ зҵаарақәа, ауадаҩрақәа иҳамоу иаҳа имарианы иҳаӡбоит ҳәа. Аус злоу, аԥшқа ииуа, дахьиуоуп. Убри ишьҭихуа хәыҷы, культурас ишьҭихуа, динс ишьҭихуа, дин не обязательно в Бога верить или в чёрта. Динс ишьҭихуа абри ахәыҷы, как формировать абхаза, абри дандухалак, рхыԥхьаӡара ыҟоуп, аха аԥсуаа роуп сара сызҿу, зегь рыла иаԥсуаа роуп. Рхыԥхьаӡара аԥсуаа ҟалеит, аха иаԥсацәамзар урҭ ишԥаҟалахьоу? Избан, рхыԥхьаӡарагьы даргьы гәаҭалагьы иаԥсуаан ҳәа. Нас аус злоу абри ахәыҷы дахьиз, убри аҭаацәараҟны аԥсуара шыҟоу. Убриоуп аус злоу, это самое главное, показатель этнической идентичности, етноса перспектива иамоу, алшара иамоу, аперспектива иамоу ахьыӡбахә ауаҩы ихаҭароуп. Ну, ахыԥхьаӡара ҟамлар ахаҭабзиарагьы ҟалома? Ауаа ыҟазар ами ибзиоугьы, иаҳа ибзианы ихәыцуа, аҵара ду змоу, нас зыԥсадгьыл бзиа збо рацәахарц азыҳәан дара рхыԥхьаӡарагьы иаҟазар ами. Ас иҭацәны ҳраионқәа, ҳақалақьқәа зегь ҭацәны иҟазар, иарбан иаҟало? Иҟами адунеи аҟны аҳәынҭқаррақәа Аԥсны аҵкьыс иаҳа имаҷу. Имаҷӡам аҳәынҭқарра. Андорра. А? Андорра, Люксембург, ишԥасҳәара, ирацәаӡаны иҟоуп. Монако, даара бзиа избоит Монако. Убарҭ ахыԥхьаӡарала ҳа ҳаҵкьыс ҩынтә-хынтә ихмаҷугьы ыҟоуп. Аха економикала даараӡа иӷәӷәоуп, ркультура ӷәӷәоуп, аоперагьы рымоуп, асимфониагьы рымоуп, адунеи амал змоу зегьы убра инеины рмал рыхьчоит. Уи хыԥхьаӡарала иҟарымҵаӡеит. Абри рыбзазаашьа уажәы ҳаԥ Китай хыԥхьаӡарала ицеит ҳҳәеит. Аха урҭ даҽа мҩак ала абас абзазаашьа ҟарҵеит. Убарҭ ртәы ҳадҳкылар иаҳа иаҳзааигәаӡами? Ҳара хыԥхьаӡарала абри Китаиаа рымҩала ҳақәлар аҵкьыс? Ну, Китаиаа ҳара ҳазрыхьӡаӡом, уи еилкаауп. Нас Китаиаа ҳазрыхьӡаӡом, аха уи ҳдыруазар, зынӡас уаԥсҿык уҟазар, иҟауҵо абра Науру аҟынтәигьы асасцәак ҳаман зны. 10 000-ҩык ахьынхо адгьыл бжьахаҿын, уажәы акультура аганахьгьы иҟауҵои уеизгьы-уеизгьы, 10 000-ҩык ауаа ахьынхо. Аха ҳара ҳҭахрақәа даара ирацәоуп. Ҳара аԥсуаа амбициақәа рацәаны иҳамоуп. Ҳара ҳамбициақәа злаҟоу ала ҳхыԥхьаӡарагьы ыҟазароуп. Даур, усыдгылеи хәыҷык, иаалозар. Сбыдгылар. Иа, ахыԥхьаӡара аҭахуп, уи еилкаауп, ҳәарада. Уи иҳамоуп, нас, ҳзалацәажәои? Уи аха, уи ахыԥхьаӡара ҳара аԥсуаа ҳалоуп ишыҟалаша, ҳәарада. Уи ауми исҳәо, нас, аиеи, ҳара убри ҟаларц азыҳәан абри уажәазы еиҭасҳәахуеит. Ҳҭагылазаашьа цқьа еилаҳкаап. Убри иҳамоу арбзиара, шаҟаҩы ада аԥсуаа Урыстәыла умаҽаџьароума аҵарақәа ирылганы Аԥсныҟа имхынҳәыз? Шаҟаҩы ада. Урҭгьы Аԥсны иацәыӡит ҳәа иԥхьаӡо, са исыԥхьаӡоит Аԥсны иацәыӡыз роуп ҳәа. Урҭ ишнеи-шнеиуа, зегьы аԥсшәа рдыруазар, иҳәап, абызшәа аганахьала ҳгозар, урҭ ишнеи-шнеиуа ирыхшаз аԥсшәа рымҵо, рхашҭыр ҟалоит, ирымҵаргьы ҟалоит, урҭ ирыхшаз ирҵаӡом. Аиеи, убри аҟынтә еилаҳкаап ҳара шаҟаҩ ҳаҟоу, шаҟаҩ аҵарауаа ҳамоу, шаҟаҩы анаркоманцәа ҳамоу, шаҟаҩы ачымазацәа ҳамоу, шаҟаҩы аԥсшәа рдыруа, шаҟаҩы аԥсуара еилыркаауа, иҟоу еилаҳкаап. Нас убри ҳамоу ахәыҷы аиӷьтәра ҳашьҭалап. Убри хәыҷык ҳаизеиӷьтәыр, сгәанала, убри ишнеи-шнеиуа адемографиагьы аныԥшуеит. Адемографиа уажәы ирыдрымкылаз азакәан ҳасабла абри ахшара, аԥсуа ахшара зауа аӡәы-ҩыџьа ҟәрышьла ирыцхраауагьы ыҟоуп. Уигьы сгәанала, уигьы бзиоуп, уигьы ацхраауа усуп. Уи аҟәрышь иҵегь иацҵатәуп, ҳәарада. Насгьы аҭаацәара рацәаны ахшара рацәа змоу убырҭгьы ирыхылаԥштәуп ибзиан. Убригьы телехәаԥшралоума, ҽаџьароума иҟаҵатәуп апропаганда, абарҭ аҭаацәара ахшара рацәа рымоуп, аха аҳәынҭқарра шрыцхрааз ҳәан, ишынхо, ишынҵуа дырбатәуп. Убригьы ҟаҵалатәуп. Аха иахьазы актәи аетап ала ишалагатәу ҳәа сгәы иаанаго, еилаҳкаап ҳшыҟоу иахьа, ҳҭагылазаашьа шыҟоу. Убри апропаганда атәы ануҳәа, уажәа. Аиеи, са убри ауп, еилаҳкаап макьана ҳара иҳамоу, иҳахҵәо еилаҳкаап макьана. Абри иҳамоу, иҳалшои? Анхарҭа ҭыԥқәа рзыҳәан изыцхырааз аҭаацәа рацәоуп нас. Ну, аибашьра иалахәыз роума, инвалидцәа, хәыҷы рацәа змоу убарҭқәа рышҟа апрограмма ауп, егьиуп, уажәы «Жильё 2022» ҳәа убри ала ирыцхраауеит. Ари ҳара нас аинформациа ауаа ираҳҭарами, уи нас иаҳҳәеит шаҟаҩы ирырҭаз, шаҟа ԥара рырҭаз, изаархәо зегьы изҳәаха, дара рхаҭа аҭаацәарақәа дҳарбар ҳҭахыми, нас ирырҭаз ҭаҳхыр ҳҭахуп, иахьынӡарыцхрааз егьыс ирҭахӡам. Аԥсуаа абас хәыҷык иԥхаршьоит, аиеи, иԥхаршьоит аҟынтәи аӡәык-ҩыџьак рыда изакәызаалакгьы. Аԥсуара уигьы бзиоуп, аиеи, аԥсуара иԥхашьоит, иԥхашьоит абри ацхыраара иахьаҳәаз, иахьроуз рыӡбахә уҳәар рҭахӡам, убри аҟынтәи убригьы удыруаз уи. Абри аԥарала иуҳәаз ахәыҷқәа зауа аԥарала ауи, нас абри есымша аӡәы акы аныҟаиҵалак, егьи даҿагыло ус акәӡам исҳәар исҭаху, аха уи лҵшәа иуӡом. Уи ҳаԥсуа психологиа аԥаразы ахәыҷы диоуӡом ауаҩы. Аиеи, уи формалла абри Иамала иеигәырӷьо даара ирҭахуп, Нодар Виктор-иԥа. Изауо. Аиеи, изауо. Абри адемографиа зҵаара ҳамазар, адемографиа адоуҳаҿынтә иаауеит. Абри ҳаԥсуара адоуҳа еиқәҳархар, аҩнуҵҟатәи, аҭаацәаратәи, абри арод, абшьҭра, абри зегьы дшыхәыҷу ишиуал, уалс имоу, абри иабшьҭра зегьы аизырҳара, абри илааӡаны, дануааӡалак, нас ахшарагьы ҟалоит, адемографиагьы ҟалоит, егьигьы ҟалоит. Иахьатәи аԥсуа ифилософиа зеиԥшрои ҳәа иаҳҳәап, ҳалацәажәозар, да? Ҳара иаҳҭахуп аԥсуа, ишԥыкәу, аҭаацәара ду, аҭаацәара аԥиҵарц ианаамҭоу, ахшара имазарц, ихәыҷқәа аԥсшәа рҵар, ԥсуаҵас иааӡазар, аԥсуа культура иалааӡазар, уи зегьы иаҳҭахуп, аха иахьа еиҳарак иуԥыло аԥсуа ифилософиа уи иабанӡазааигәоу, ҳара иаҳҭахуи иара ииҭахуи иабанӡеиқәшәо? Уажәы излазбо ала, ара даараӡа ирацәаҩхеит ҩнуҵҟатәи мҳаџьырцәа. Урҭ. Урҭ зусҭцәада? Уи даараӡа проблема дууп. Зусҭцәада аҩнуҵҟатәи мҳаџьырцәа? Ҳара мҳаџьырцәа ҳрылацәажәоит 19-тәи ашәышықәсазы иқәҵны ицаз. Уи ицаз роуп, аха аҩнуҵҟатәи мҳаџьырцәа уи аԥсуа бызшәа ззымдыруа, аԥсуара зҭахым, атәым акультура здызкылаз, урҭ, ишԥасҳәари, ауаауп, урҭгьы ара инхоит, аха рыжәла ԥсуазар ҟалоит, аха дара аҩнуҵҟатәи мҳаџьырцәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡара есааира изҳауеит. Аиеи. Уи гәаҳамҭаӡеит. Аиеи, ҳара ҳалацәажәоит наҟынтә шьоук ааганы, ари ҳаҩнуҵҟатәи апроблема ҳамыӡбаӡацт, ҳарҭ аԥсуа школ еиҿаҳамкааӡацт, 21-тәи ашәышықәса ааит, иахьа ацәажәара ҳаҿуп, иҟаҵатәума, иҟаҵатәымма аԥсуа школ. Диагноз ҳамазароуп. Социальный диагноз. Население Абхазии. Иҟоу рхыԥхьаӡара шаҟа ыҟоу, дара зусҭқәоу, ақәра ирымоу, алшара ирымоу, потенциал ҳәа изышьҭоу ирымоугьы, убырҭқәа зегьы ҭҵааны шәҟәыла, быӷьшәыла ишьҭыхтәуп. Убри ашьҭахьоуп нас аполитикас имҩаԥгатәу ауаҩы иӡбартә еиԥш имч ақәхо ианыҟало. Уи ҭымҵаакәа, абри асоциалтә паспорт Аԥсны иҭымҵаакәа, иахьа ҳара анаука ҳамоуп, ҳәарас иаҭахузеи, анаука ҳамам ҳәа сҳәаӡом, аха ҳара анаука иахьа иҳамоу аметодикеи аметодологиеи 20-тәи ашәышықәса асовет ҳәынҭқарраан иҳамаз ауп иахьагьы иҳамоу. Ҳара абри ҳаԥсҭазаара аҽаԥсахит, ҳтәыла аҳәынҭқаррахеит, аха уи ианыԥшӡом анаука. Анаука ишыҿиоз абри 20-тәи ашәышықәсаан изҿыз убри иаҿуп иахьагьы. Ну, Олег Нестор-иԥа, академиа ҳамоуп. Аинститутқәа рацәаны иҳамоуп, анаука иаҿу иҳамоуп ирацәаны. Ауниверситет ҳамоуп. Ҳара усҟак идуум аҳәынҭқарраҿы ас еиԥш ирацәаны, ус еиԥш иҟоу аинститутқәа змамгьы ыҟоуп, аха убырҭ иахьатәи ҳҳәынҭқарра иацхраарц азыҳәан иҟарҵаз ҳәа ибдыруеи? Конкретла, уи зегьы ҳаҿуп, аха иҩны полкақәа рықәыргылара. Шәара, Даур иҳәеит убри, урҭ нас дара русқәа ирҿуп, жәаҳәарада, анаукаҿы хырхарҭақәак ҭырҵаауеит, егьырҭ иҟарҵо маҷӡам, еиҳарак афилологиаҿгьы ус, уи адагьы нас иҳамақәоуп. Аха абри ҳара зда ԥсыхәа амам ҳәа иаҳаԥхьаӡо иҭҵаатәу апроблемақәа ҳасабтәны аиҳабыра дара аинститутқәа раԥхьа иқәдыргылароуп. Ауниверситет аԥхьа иқәдыргылароуп. Ҳара абригь, абригь, абригь ҳҭахуп, абасҟак аамҭа шәымоуп, абри ҳазҭыжәҵаауеит ҳәа. Нас дара аинститутқәа роума, егьиума, зда ԥсыхәа ыҟам апроблемақәа дара раԥхьа иқәыргыланы, нас амҩа иқәырҵар бзиан, амҩа иқәырҵар. Дасу ишиҭаху, иара ииҭаху ҳәа ҟалаӡом, ҳара уҩыза ресурсқәа ҳамаӡам, дасу ишаҳҭаху ҳхы мҩаԥаҳгалартә еиԥш. Абарҭ азҵаарақәа зегь ҭҵааны, наукала, демографиа сҳәеит, демографиа даашәмыԥхьаӡеит, аха уажәааигәа ус даараӡа имаҷны ауаа ҳаизаны, информациа ҭҵааны иҳалҭеит, аха убри абра дааины иахьа ишәалҳәаргьы сҭахӡамызт, избанзар, уи ауаа рахь ицәыруго информациаӡам. Аха даҽа ганкахьалагьы, баша ирымҳәозар акәхарын, аԥсуаа аӡә иазӡаз иан дагеит ҳәа. Ихымԥада, аха уи, ишԥасҳәари, информациа зегьы ирылуцт ҳәа ирзыӡбӡом. Уи азын раԥхьа иҭҵааны, нас аха иҭҵаатәуп, ишԥеиҿеитәу? Абриоуп, егьыс, ани ҽеим, ари ҽеим ҳҳәеит ҳәа акымзак аанагаӡом. Амала, исҳәар исҭаху, есымша абри апроблемақәа зегь ҭҵааны, нас егьырҭ азҵаарақәа ықәҳаргыларатәы, ауаа ҳгома, даҽак ҳаргылома, егьи зегьы, абри са исҭаххеит, уара иуҭаххеит ҳәа акәымкәа, иҭҵааны, наукала иаҳҭаху, Аԥсны аҳәынҭқарра иаҭаху абас иҟаҵатәуп зегьы. Иҭызҵаауагьы уи иаҭахуп аиҿкаара. Хымԥада. Еиҿызкаауа ҳәа инструментс иҟоу, мыругас ҳәа иҟоу аҳәынҭқарра ахаҭоуп. Аҳәынҭқарра уи азоуп иара зыҟаҵо аҳәынҭқарра. Аиеи, аҳәынҭқарра еиҿнакаароуп абас еиԥш иҟоу аҭҵааратә институт, структура. Занааҭ змоу иақәшәо, занааҭ имамзар, ашкол ибзиан иалгаз дышьҭы, аҵара ирҵа, Урыстәылоума, Европоума, сеидру, Китаиоума, аҵара ирҵа, даага, аус иуааит. Хымԥада. Ҳара аҵара рҵап ҳәа Урыстәыла идәықәырҵо дырбжаҩык уахь иаамгыло. Ҳазлацәажәо убра аполитикагьы иалоу абри асистема управления уажәы ҳара иаҳдыруазар, план Аԥсны, иаҳҳәап, 100 шықәса рашьҭахь ишыҟалаша иҟоу аплан абара ҳамазароуми? Иаҳҳәап. Уи анаҳбалак, уи ашьҭахь иахьатәи апланқәа ҟаҵатәуп ахырхарҭақәа рыла. Убарҭ абри апланқәа назыгӡаша, нас ауаҩы далаҳхроуп аҳәынҭқарраҿы реиҳа абри амаҵ азызуа. Абри ауп исҳәоз, абри асистема аԥсахра. Егьыс иара зегь ааныжьны, ани дуԥсахуа, ари дуԥсахуа, уи кымзак аанагаӡом. Шьаҿацыԥхьаӡа аҳәынҭқарра иҟанаҵо, шьаҿацыԥхьаӡа раԥхьа иргыланы ҳасаб азыруроуп абри ҳара ҳажәлар иахьынӡарыхәо. Ирԥырхагоу ирыхәо ҳәа. Аекспертиза иахысроуп. Аекспертиза ианахыслак нахысоуп ианрыдыркыло. Аха убри аекспертиза иахысц азыҳәан ҳара ҳхаҭақәа еилкааны иҳамазароуп абра ҳазахыԥо, ҳзахымԥо. Ну, красная линия ҳәа ирымҳәо, красная линия, ҳажәлар рзыҳәан, ҳара ҳҳәынҭқарра рзыҳәан, аха аԥхьа иргылан ҳажәлар рзыҳәан иаҳдыруазароуп красная линия. Ҳҳәынҭқарра еиқәшаҳаҭрак бжьарҵома? Аиҳабыра атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы егьырахь, аекономика иадкыланоума, аполитика иадкыланоума, изҭкыз, акультура иадкыланоума, аҵара адырра иадкыланоума? Убырҭ иаразнакы амни иаҿыбаауа иҟазароуп, амни красная линия. Уаҵәҟьа узхымԥо ыҟазар, иаразнакы мап ацәаҳкуазароуп. Егьа феида ҳнаҭозаргьы ҟәрышьла. Убыс ҟаҳамҵар, ҳусқәа ҳа ҳхаҭа иҳаруадаҩуеит даараӡа, даараӡа. Убыс сшәоуп сара. Иахьа акы еиҭа иаҳныԥшуа, даараӡа иҳақәыӷәӷәо. Абри амраҭашәарахьтәи аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иаауеит. Урыстәылагьы уи иаҿын, асовет ҳәынҭқарра ашьҭахь Урыстәылагьы уи иаҿын. Абри аекономика, капитал, ишԥабасҳәари, абраҟа аԥара, ашьара, сеидру, абри, убри дарыгӡозар, бизнесгьы ҳәа абри изҿу зегьы убри иаҵанарӡит. А капитал вообще не заинтересован, чтобы человек был носителем культуры. Абри трансгендерный ҳәа иҟоу цәырызгаз иара акапитал аҟынтә иаауеит, потому что, избанзар, аԥсабара аҟны иқәынхо ауаа рхыԥхьаӡара рацәоуп, иагырхатәуп. Убри ала инарыгӡоит уара. Аӡәы ус иҳәеит, Олег Несторович, ҷкәынак ус иҳәеит, аԥсуара, иҳәеит, не устояла под натиском капитала. Иеи, изхызҳәаауа, амал ауаҩы иҽанеиҭа, амал рҳара. Иахьа уи аԥсуаа цәгьалаҵәҟьа ишьҭаҳхит, иахьа абри еимаҳкуа зегьы ззеимаҳкуа амалоуп. Еибарыҩуа аҭыԥқәа изрышьҭоу амалоуп. Амалтә цивилизациа аҳәаа кьаҿуп. Ибзиоуп, асоциалистцәа сышрыдтәалаз абыржәы еилыскааит. Урыстәыла асоциализм. Даараӡа имариам азҵаара ҳалацәажәон иахьа, измырӷьацозеи аԥсуаа ҳәа, адемографиа инадҳәаланы. Сыззыԥшыз акәымкәа, иҵегьы аинтерес зҵаз амоментқәа цәырҵызшәа збеит. Ҳахьеицәажәоз игәашәҭазар, ҳазааҭгылеит азҵаара, аинтеллигенциа иахьатәи аамҭа азыҳәан рроль, абас ихыҵәҵәаны иаҳҳәазаргьы, уи излацәажәатәу, хазы излацәажәатәу темоуп, аинтеллигенциа иахьа ҳуаажәлар аҿы иааныркыло ароль, нас ҳаиҭазааит аԥсуара ахцәажәара, избанзар иара ҳдемографиа азҵаарагьы хазы азнеира мариамзар акәхап, уажә иаҳҳәап, мамзаргьы адемографцәа шызнеиуа акәымкәа, даҽа знеишьак абраҟа избеит ҳәа сгәы иаанагоит, убри аганахьалагьы аԥсуара ԥсыҽхацыԥхьаӡа ари азҵаараҿгьы ҳаԥсыҽхоит ҳәа убас еиԥш алкаа ҟашәҵеит, нас анаука аҿаԥхьа ҳҳәынҭқарра аиҳабыра зда ԥсыхәа амам, априоритет зҭатәу азҵаарақәа аҳасабтәқәа рзықәдыргылар, убри бзиан. Аамҭагьы мгакәа убарҭ азҵаарақәа рыӡбара аҽазкразы. Нас акультура ароль абри ҳазлацәажәо азҵаараҿы. Насгьы ибзиан иазгәашәҭеит аҩныҵҟатәи аиҿагыларақәа, еиҳарак ҳамчқәа зегьы убри иагоит есымша, убри аҟынтәи ихадаз азҵаарақәа 30 шықәса рыҩныҵҟа аганахь инхаз даараӡа ирацәоуп. Абас еиԥш алкаақәа ҟасҵеит, егьа ус иҟазаргьы, аԥсуаа хыԥхьаӡарала рыҿиарагьы даараӡа иаҭахуп ҳәа сыԥхьаӡоит, даараӡа иаҭахуп ҳәа. Абри зны аҵара ҳанҭала, Аԥсны аҭоурых аҵара ҳаналага, исгәалашәоит, убасҟаноуп ианҳаҳаз, ажәытә аԥсуаа ирыман убри аҩыза аҳәамҭа, историческое предание. Ианызҵахьаз Шало Денис-иԥа иакәын ҳәа сыҟоуп ус еиԥш аҳәамҭа, ажәытәӡаны, уи абри аԥсуа ҳәынҭқарра аныҟаз аамҭа иадырҳәалоит, ацгәы абраҟа ахыбра иҩықәлар, имылбааӡакәа, Ҟәыбина Анапанӡа инеиуан ҳәа убыс еиԥш аҳәамҭа рыман. Убри ала салгар сҭахуп иахьа Ҟәыбинанӡа ҳамнеиргьы, Аԥсны ҭырҭәааны ҳажәлар рыла мышкызны иҟалап ҳәа агәыӷра ҳамоуп, оптимизмра ҳамоуп, аргамаҿ ҳаҟан, абзиараз.